Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит, кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү, үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Үтүө сарсыарданан! Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар бука бары көрөөччүлэрбитигэр үтүө-мааны сааскы сарсыарданан буолуохтун. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Бүгүн халандаары арыйабаттаабыппыт муус устар 10 ахсыс күнэ чөл күн буолар. Үлэ үөрэх нэдиэлэтин бүтэһик күнэ, онон бу күҥҥэ бары үөрэн-көтөн туран сарсыардабытын саҕалыахха уонна туох бар былааммытын ситиһиэххэ. Икки бүк күүскэ үлэлээтэххэ, икки бүк кыһалыннахха уонна эппиккэ дылы турар соруктартан ситиһиэхтээххин эрэ буолбакка өссө биир үктэл ситистэххэ, дьоллоох-соргулаах уонна саамай сүрүнэ олоххо эрэллээх буолуохпут. Онон кытаатыаххайыҥ, күүстээх санаалаах буолуоххайыҥ. Сүрдээх үчүгэй кэрэ сарсыарда хас биирдиигитигэр сырдыгы, кэрэни, үтүөнү аҕаллын диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна бүгүҥҥү күннээххэ Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 15 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 3 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 17 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 4 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 8 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас, Бүлүү сүнньүнэн 4 градус тымныы, 5 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 7 градус тымныы, 2 градус сылаас, Арҕаа улуустарга 23 итиэннэ 2 градус тымныы, Халмандиир улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 22 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 22 4 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 20 градус тымныы буоллаҕына, күнүһүн 6 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоратка 4 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтуну диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабыт хассыардааҥы хононорун истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Защитники Отечества фондаҕа үлэнэн хааччыллыбыт улахан инбэлиитинэстээх анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ахсааннара 47 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Бу туһунан оборона министрин солбуйааччы Анна Цивилева иһитиннэрбит. Кини этэринэн, фондаҕа улахан бааһырыы кэннэ инбэлиитинэскэ тахсыбыт байыаннай дьайыы 22 тыһыынча бэтэрээнэ баар. Кинилэри үлэнэн хааччыйыы кэнники кэмҥэ тэтимирдэ, тустаах боппуруоһу быһаарарга фонда тиһигин быспакка үлэлиир. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан Өлүөнэ өрүһү туоруур суол сабыллар. Оттон ааспыт күн Кангалаас Суотту хайысханан айан-сырыы тохтоото. Эмиэ бэҕэһээ 9 чааска Амма өрүһүнэн суол сабыллыбыта. Санатан эттэххэ, муус устар 15 күнүттэн Бүлүү, Алдан өрүстэринэн, итиэннэ Хатас, Павловскай, Жатай, Төхтүр хайысханан транспорт бары көрүҥэр айан-сырыы тохтотуллубута. Оттон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар кыһыҥҥы суоллар муус устар сүүрбэһис, 25-ис күннэригэр сабыллаллара былааннанар. Быйыл Дьокуускайга өрүс эстиитин барыллаан ыам ыйын 13-үс, 15-ис күннэригэр сабаҕалыыллар. 2007 сыллаахха алдьатыылаах халаан кэнниттэн Ытык Күөлгэ сир анныттан тахсар уунан нэһилиэнньэни хааччыйар сыаллаах скважина хаһыллыбыта. Сууккаҕа 200-200 түрбэ куб ууну хачайдыыр скважина элбэх квартиралаах дьиэлэр, тымныы уу ситимигэр холбоммут чааһынай ыаллар туттар ууларын толору хааччыйан кэлбит. Ахсынньы ыйтан сир анныгар сытар носуос улаханнык алдьанан, кэккэ уустугу үөскэппит. Муус устар ыйтан республикатааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Якутск геология акционернай уопсастыбаны кытта дуогабар түһэрсэн, үлэ саҕаланна. Былаан быһыытынан 450 миэтэрэ дириҥҥэ хаһыы үлэтэ барар. Анал тэрил сууккаҕа 12 чаас тохтообокко үүттүүр. Билигин саамай уустук буордаах, кумахтаах араҥаҕа үлэ ыытыллар. Ууну нэһилиэнньэҕэ күөлтэн хааччы олоробут. Эрдэ булан скважина биһиэхэ артезианскай туох источник, алларааҥҥы ыраас уу. Биһи балаһыанньабытынан. Туох сир хамнаһына булун хэп алраңы пласт хамнаһыныттан турба кыбыл сиргэ кыбыллан биһи эдде бу Якутск геологиялар февральга кэлэннэр үлэлээн көрбүттэрэ турбаны хостуу 6 тонна курдук нагрузканы биэрэн бараннар тон хатан алраңы түспүт насоспут скважина хатан восстановление бар туһатоох диэн онно үс ыйынан тон бэлэм хаҥас скважина тутуллан бэлэм буолуохтаах Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччи уонна Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах улуустааҕы аҕам саастаах дьоҥҥо Кэрэ саас диэн бэстибээл буолан ааста. Улуу сэриигэ анаммыт коллекционердар күрэхтэригэр 35 киһи кытынна. Коллекционердар араас манньыаттары, значоктары, плакаттары, открыткалары, сэдэх хаартыскалары, өйдөбүнньүк кинигэлэри, Уонна сэрии кыттыылаахтарын малларын-салларын быыстапкаҕа туруордулар. Оттон ырыа-үҥкүү күрэҕэр дьүүллүүр сүбэ 25 нүөмэри сыаналаата. Улуу Кыайыы 80 сылынан ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн девиһинэн сорох нэһилиэктэр бу көрөргү курдук коллекцияларыгар кинилэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын, орденнарын, мэдээллэрин, кинилэр суруйбут суруктарын кытта киллэрбиттэр. Бу бүгүн фестивальга киирбит сорох ансамбллар уонтан 15-тии киһилээхтэр. Бу биллэн туран нэһилиэктэн, биир нэһилиэктэн улахан сүдү күүс дии Якутия авиахампаанньа Байдайхэ Кытай курортугар көтөр буолуо. Хампаанньа рейстэрэ сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр нэдиэлэҕэ биирдэ Владивостоктан Циньхуандао куоракка диэри сылдьыахтара. Туристическай рейстэр Сухой Суперджет көтөр аалынан оҥоһуллуохтара диэн Владивосток аэропордун пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Саҥа хайысханан чартердаах рейстэр бэс ыйын 26 күнүттэн атырдьах ыйын бүтүөр диэри көтүөхтэрэ. Көтүү бириэмэтэ ортотунан икки аҥаар чаас кэриҥэ буолуоҕа. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Өссө төгүлүммүт үтүө хассарынан биһиги бу курдук хассардааҥа хонуннарбытын иһиттибит. Көтүпүт буоллахытына эһиги як сүрбэттүөт.ру итиэннэ биһиги каналбыт телеграм каналыгар киирэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ анал сыһыарыы бар App Store-га эбэтэр Play Market-ка киирэҥҥит НВК Саха диэн суруйуҥ уонна биһиги каналбыт сыһыарыытын хачайдаан ылыҥ. Сир хайа баҕар уһугар тиийэҥҥит Саха каналын кытта өрүү бииргэ буолуҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Уонна Оннуттан биһиги ханаалбыт бу аныгы балысхан олохпут тэтиминэн саҥа искусственный интеллект диэн көрүҥү дэлэйдик туттар буолла. Маныаха дьэ бүгүҥҥү күннээххэ искусственный интеллект ыытааччыта Люба Васильева тугу кэпсиир эбитий көрүөххэ. Бу туһунан аҕыйах хонуктааҕыта Арассыыйа Бэдэрээссийэтин бырабыыталыстыбатын уурааҕар бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин илии баттаата. Элбэх оҕолоохтор тустаах докумуонунан олорор сирдэриттэн тутулуга суох хас биирдии дьиэ кэргэн чилиэнигэр босхо билиэттэри оҥотторуохтара. Билиэттэри ылыы бэрээдэгин уонна усулуобуйатын туһунан иһитиннэриилэр тэрилтэ официальнай саайтарыгар, стендэлэргэ эбэтэр атын табыгастаах ньымаларынан тахсыахтара. Босхо сылдьарга ханнык тэрилтэлэр өҥө оҥороллорун туһунан испииһэги Госуслуги порталга билсиэххэ сөп. Билигин култуура сорох тэрилтэлэрэ ураты, чэпчэтиилээх күннэри олохтууллар, холобур, ыйга иккитэ. Билигин элбэх оҕолоохтор ханнык баҕарар табыгастаах кэмҥэ тэрилтэҕэ босхо киириэхтэрин сөп, диэн дойду бырабыыталыстыбатын мунньаҕар бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ чопчулаата. Санатан эттэххэ, 2024 сыллаахха Владимир Путин ыйааҕынан элбэх оҕолоох ыалларга эбии социальнай өйөбүллэр көрүллүбүттэрэ. Бу курдук оҥоһуу өй ыытааччылара күн аайы биһиэхэ бэйэлэрин сонуннарын тиэрдэллэр. Салгыы Саха сирэ хаһыат сонун таһаарыыларын туһунан. Үтүө күндэн Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрэ таҕыста. Бу таһаарыыга тугу ааҕабыт? Хаҥалас пиэрмэрэ, биир идэлээхпит Полина Николаева татаар суруналыыстарыгар күөрчэх атыйдарда, сыыр буһаттарда. Кэллиэгэбит Полина Николаева Хоточчуга куораттан дэриэбинэҕэ пиэрмэр медиабырайыагын сүрүн чааһын олоххо киллэрэн, сүөһү сылгы иитиитигэр хаһаайыстыба тэринэн ньир-бааччы олорор. Аныгы үйэҕэ кулуттааһын бобуллан турар. Ол эрээри статистика көрдөрөрүнэн, аан дойду үрдүнэн бүтэһик биэс сылга кулуттааһын, ол эбэтэр дьону хаайан олорон күһэйэн үлэлэтии элбээбит. Ол курдук бүтэһик биэс сылы ылан көрдөххө, сиэртибэ ахсаана 2 миллион. 700 тыһыынчаҕа тиийбит. Суруналыыс Ульяна Захарова бу сытыы темаҕа суруйуутун хаһыат бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ. Саха уһулуччулаах кыыһа, Арассыыйа спорка үтүөлээх маастара Анастасия Диодорованы билбэт киһи суоҕа буолуо. Бу күннэргэ Диодорова «Против течения» киинэ сүрэхтэниитэ буолла. Суруналыыс Надежда Егорова киинэни улахан экраҥҥа бастакытын көрөн, санааларын балаһаҕа тистэ. Онон саҥа киинэ туһунан ырытыыны сэргээн ааҕыҥ. Степанида Ильинична Борисова Олоҥхо театрын төрүттэһиэхтээҕэ, онно аан бастакы артыыс, режиссер буолуохтааҕа, олоҥхону ускуустуба таһымыгар киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга көмүс көлөһүнүн тоҕуохтааҕа дьылҕатыгар төрүөн инниттэн суруллубут курдук. Тоҕо диэтэххэ, кини Олоҥхоһут кыыһа диэн суруналыыс Майя Власьева суруйар. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта Степанида Борисова. Аһатыллыбыт ас киһиэхэ түргэнник иҥэр, элбэх битэмииннээх, минераллаах, саамай сүрүнэ ферменнэрдээх. Онон былыргы саҕалар тар сүрүн аһылыктара буолара диэн суруналыыс Ангелина Васильева суруйар. Тар ырысыабын, тары оҥоруу ньыматын кистэлэҥнэрин туһунан хаһыат бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ. Бу уонна даатын суруйуулары Саха сирэ хаһыат бээтинсэтээҕи таһаарыытыгар ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Дьокуускайга хаар-хаар түһэр, кыппаайы маҕан хаар түһэр. Хомуспун сахалыы дитин, сүүс араас куолаһы чугдарда. Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрин, сүрэхтэр таптаһар тылларын. Одүрэ ууларын оһуордан, курустук холкутук уһунна. Түлбэри киирэр долгутар, харсылаһар, харсылаһар, харсылаһар. Ол кэрэ-кэрэ үөрүүлээх кэмнэри Холуктараһыннар сүттүлэр Бу нэдиэлэҕэ Эн сулускун бырайыак түмүктүүр түһүмэҕэ. Мусустар 19 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан кыайыылаҕа билиэхпит. Эфиргэ көрсүөххэ диэри! Санньыйар күннэрэ үүннүлэр. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн бу кабарыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ түлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Саха ханаалын эрдэһит саҥа күн биэриити үлэтин салгыы ыытар. Онтон дьэ Ньургуйаны сөбүлэс биһиги сахалар айылҕалыын алтыһар дьон буоларбыт быһыытынан эбитэ дуу, өбүгэттэн кэлбит үгэспитинэн дуу күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Уонна дьэ бу кэлэр өрөбүллэргэ итиэннэ кэлэр сэттиэлэ маҥнайгы күннэригэр күммүт-дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай? Биһиги дьолбутугар Тарас Лукич Тарасов тускул сүбэтэ үгэс быһыытынан эһиэхэ анаан тахсар көрөбүт. Үтүө астарданан телевизоры көрөөччүлэр, муус устарыйбыт эрдэ эппиппит курдук, бу ый 20 чыылатыгар дылы түүнүн тоҥорон, күнүскү ириэһин кыаттаран улаханнык ириэрбэккэ турар. Дьэ бу 20 кэнниттэн күнүскү сылаас түүҥҥү тымныыны кыайан ириэһин күүскэ барыа. Муус устарый үһүс декадатыгар күүскэ ириэрэн уу-хаар кэлииһик уонна ый бүтүүтэ ардаан кыстык хаарын эмискэ ыытыыһык. Ыам ыйын саҕаланыаҕыттан күүскэ ириэн кэлиэ. Киин, Бүлүү эҥэр улуустарга, соҕурулуу арҕаа улуустарга хара сиргэ көрсүһүкпүт. Бу ааспыт күһүн дэлби ардаан-хаардаан сир олох тот сытар. Онон быйыл эмискэ ириэрэн, уу лаппа кэлэн, быһыттарга, суолга-иискэ улахан алдьатыыны оҥоруһук. Онон сааскы халааны эрдэттэн бэлэмнээх көрсүөххэ наада. Муус устарый 19 күнүттэн 24 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Дьэ ол курдук, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 9-3 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 6-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 5-3 градус сылаас буолар, онон улахан ириэһин Илин эҥэр улуустарга кэлииһик. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 8-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градус сылаас буолар. Манна киин улуустарга эмиэ улаханнык ириэрииһик. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 10 уонна 8 градуска тиийэ сылыйар. Ону таһынан кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0,1 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 7-10 градус тиийэ сылыйыаҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 9-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 5-7 градус сылаас буолар. Манна эмиэ күүстээх эриэтии. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-13 градус тымныы буолар. Күнүскү өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 7-5 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы эр улуустарга манна эмиэ тымныы, түүҥҥү өттүгэр 6-8 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттү 7-4 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус эмиэ сылаас буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттү 9-8 градус тымныы, күнүһүн 5-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-2 градус тымныы, күнүһүн 10 уонна 8 градус сылаас буолар. Дьэ Арктика улуустарыгар. Дьэ бу Арктика эрэ улуустара тымныылар уонна аҕалар бары ыһылыйбыттар. Ол курдук субуота эрэ күн мана 9-12 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-12 градус тымныы, күнүһүн 7-2 градус эмиэ тымныы буолар. Дьэ күммүтүгэр эстилэрбит бу муустарга эмиэ элбэхтэр, онон киһи охсуута наһаа улахан. Бу субуотаҕа өрөбүлгэ субуотаҕа өрөбүлгэ үстүү бааллаах эстиилэр буолаллар. Онтон понедельниктан саҕалаан чэппиэргэ дылы барыта түөрт биэс бааллаах эстиилэр. Онон бу понедельниктан дьэ чэппиэргэ дылы эрэнэн сылдьан бу манна үрдээх улахан эмиэ эстиилэр кэлэллэр. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн мэҥэ өйдөбүнньүктэри уонна ытык сирдэри харыстааһын күнэ буолар. Бу тула биһиги кэпсэтиини төрүттүүбүт. Бу сарсыарда маҥнайгы ыалдьыппытын көрсөбүт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуура нэһилиэстибэтин эбийиэктэрин харыстыыр салалта салайааччыта Николай Афанасьевич Макаров ыалдьыттыыр үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда Николай Афанасьевич. Бэлиэ күнүнэн итии истин эҕэрдэ буолуохтун. Уоннаттан бу сыл тухары Бу сыллар тухары бу пааматынньыктары, бэлиэ сирдэри, ытык сирдэри харыстааһыҥҥа бэрт улахан тэрээһин киэҥник ыытылынна. Быйылгы сыл туох уратылаах буолуой уонна быйылгы үлэ былаана хайдах барый? Биһи дойдубут үрдүнэн бу күн регион аайы элбэх памятниктарга көрүү-истии, ыраастааһын, ремоннааһын, лекциялары ааҕыы, киинэлэри көрдөрүү үлэтэ барар. Ол, ол курдук биһи эмиэ сыл аайы бу күҥҥэ элбэх тэрээһини туруорабыт. Традиция быһыытынан бу күннэргэ улуус аайы памятниктары ыраастааһыны туруорабыт, лекциялары ааҕыылары турабыт. Бүгүн биһи оҕолорго көрдөрүөхпүт, былырыын уһуллубут биир памятник историята диэн түөрт передачаны устубуппут, НВК-ҕа ону көрдөрбүппүт, ону, ону ол тула кэпсэтиини ыытыахпыт. Уонна биллэн турар кэпсэтиилэри, лекциялары уонна кытары өссө төгүрүк остуоллар эҥин буолуохтара. Сөп. Улахан тэрээһиннэрбититтэн ааттыахпын сөп. Бүгүн смарт библиотекаҕа Дьокуускай куоракка үс чааска былырыын Мирнэй оройуонугар хаһан да буолбатах археологическай хаһыыларга көстүбүт булумньуларбытын фотовыставкатын туруораары сылдьабыт. Ону үс чааскар иэхпит, ким сэргиир кэлэн көрөөрүҥ, биир ый туруоҕа, бүгүн көрбөтөххүнэ кэлин да кэлэн көрүөххүнүн сөп. Онно бу Бүлүү булумньулара үйэттэн үйэҕэ диэн ааттаатыбыт. Онон бу ман бу библиотекаҕа ый курдук туран баран Бүлүү бөлөх оройуоннарынан ыытан көрдөрөөрү гынабыт. Биһи сыалбыт сорукпут диэн бу Бүлүү региона Түҥ Бүлүү диэн ааттанар этэ уруккаттан биһи буоллаҕына олус түҥ буолбатах этэ былыр-былыргаттан дьон барыылаах-кэлиилээх, киириилээх, тахсыылаах уонна үрдүк культуралаах дьоннор олорон кэлбиттэрэ диэн ону көрдөрөбүт. Мал-сал дуо эбэтэр дьон уҥуоҕа дуу? Дьон уҥуоҕа да баар уонна мал-сал фотовыставка туох баар булумньу оригиналлара бүтүннүүтэ Новосибирскай история уонна этнография археология институтугар харалла сыталлар. Биһи фотовыставкаларын улахан хартыыналарга көрдөрөбүт. Ол буоллаҕына көһөрөргө иһин удобнай буолуоҕа. Холобура мал кэллэҕинэ ону көһөрбөккүн, хайаабаккын даҕаны турар. Биһи буоллаҕына Бүлүү бөлөх улууһун дьонугар сэргэтигэр бүтүннүүтүгэр билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Дьэ кырдьык, биһиги бу историябытын үчүгэйдик билбэппит даҕаны буолуо дии. Хайдах сиргэ олорорбутун, хайдах дьоннор олорон ааспыттарын. История маннык биир дьиктитэ диэн арылла турар. Олор бүгүн билэр буолуохун сөп, онтон хаҥа булумньу көһүннэҕинэ, ордук ити археология базабыт буолар, онон ол көстүбүт хаҥа билиилэри арыйар. Мин бэйэм Бүлүү биэрэгэр төрөөбүт киһи быһыытынан холобура, оччоттон баччаҕалы Мирный оройуона түҥ дойду буоллаҕа дии. Ол эрэн буоллаҕына элбэх отуттан тахха тыһыынча булумньу оннук буолбатах этэ диэн биһиэхэ көрдөрөр. Ону кэпсиэхпит эһиэхэ. Дьэ. Оннуттан бүгүн биһиэхэ бу саҥа проект туһунан билиһиннэрэ кэллиҥ. Серебряное кольцо Якутии диэн дьикти проект саҕаланар, бу туһунан билиһиннэрэрэ. Биһи өйдөбүнньүктэри харыстыыр дьон икки хайысханан үлэлиибит. Биир өттүнэн буоллаҕына өйдөбүнньүктэрбитин өрө туттубут, ремоннуубут, реставрациялыыбыт. Иккис өттүнэн буоллаҕына популяризация диэҥҥэ тирэҕирэбит. Ол аата дьоҥҥо кэпсиэхтээхпит, билиһиннэриэхтээхпит. Ол буоллаҕына бэйэ-бэйэтин кытары сибээстээх. 2019 сыллаахха биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев өйдөбүнньүктэри харыстыахайыҥ диэн Россия үрдүнэн биллибит акцияны аҕалаабыта бэйэтэ кыттан. Онтон ыла биэһин икки өйдөбүнньүгү дьон көмөтүнэн өрө тартыбыт, күн бүгүҥҥэ ылы бара турар. Ол өйдөбүнньүктэри өрө тардыы үлэтэ этэ. Биһи буоллаҕына Серебряное кольцо Якутии диэн популяризация өттүгэр быйылгаттан саҕалаан эрэбит. Бу акцияҕа барыгытын кыттарга ыҥырабыт. Үрдүүргэ уонна кыттарга олус боростуой тоҕус памятник баар буолуоҕа. Ол памятникка боростуойда эттэххэ селфилаан баран управление аатыгар ыыттаххытына эһиэхэ буоллаҕына анал бэлиэ туттарыахпыт. Онно ол ыытыыта, кыттыыта босхо уонна знак эмиэ биллэн турар босхо. Биһи быйыл бүгүн саҕалаатыбыт, эһиил муус устарга түмүктүөхпүт. Сыл устата көрүөхпүт дьоннор хайда реагируйдаларын, төһө сэргииллэрин. Онтон сэргииллэр эбит сөбүлээтилэр диэтэхпитинэ, өссө эбэммит объектарын эбиэхпит, өссө билигин этии киирэр ытык сирдэри эбиэххэ диэн, өссө эбиэхпит сувенирнай продукциятын уонна омук дойдуларга тарҕатыыны эбэн биэрэммит өссө улаханнык тарҕатыахпыт. Уон түөртэриттэн кыттыахтара, ол били Пушкинскай картаҕа сөп түбэһиннэриэхпит. Биһиэхэ көмөлөһүөхтэрэ культура министерствота, предпринимательство министерствота уонна туох баар бу улуустарга баар музейдар. Оччоҕуна хас биирдии киһи мэҥэ өйдөбүнньүк таһыгар тиийэн хаарскаҕа түһэн бу маннык бэлиэни. Биһи сайтарбытыгар инбатыгар тарҕатыахпыт, ону киирэн көрөҥҥүт өйдөбүнньүктэри сөбүлүүр, харысты уонна сири-дойдуну көрөрбүт дьоҥҥо анааммыт оҥоробут. Онтон дьэ кэлиҥҥи сылларга өссө ханнык бөдөҥ эбийиэги саҥардан тутуу үлэтэ бардай? Быйыл бэс ыйын сүүрбэ сэттэ күнүгэр Покровскай куоракка реставрацияламмыт Орджоникидзе дьиэтин дьоҥҥо-сэргэҕэ арыйыахпыт. Онно Москваттан манна үлэлэспит дьоннор улахан ыалдьыттар кэлэллэрин кэтэһэбит. Онно кэллэхтэринэ кэпсэтии ыытыахпыт. Өссө икки эбийиэги эбии реставрациялыахха диэн кэпсэтии барыахтаах. Онтон билигин буллаҕына кэпсэтии бара турар Дьокуускайдааҕы Мушко гимназияны Дьокуускай куорат музейын оҥорууга диэн Ил Дархан хорудаҕын ылан олоробут уонна реальнай училищеҕа инвестор көрдүү олоробут. Уонна күн бээһээҥҥи улахан сессия буолла, бу Старый город 2 диэн ааттыыр сирбитигэр инвестордары хайдах үлэлэтиэхпин сөбүй, ыҥырыахпын сөбүй диэн. Өйдөбүнньүктэри тула кэпсэтии бу тохтоло суох барар. Биһи буоллаҕына итиннэ тугун өйдүөхпүтүн наада, биһи историятын харыстааһын тохтоло суох процесс. Олору өрө тардан кэбистиҥ даҕаны хаалларан кэбиспэккин, тугар төннө тураҕын, тохто биирдэ ремоннаабыккын ремонну тураҕын. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу өрө тардыыны тэҥэ популяризацияны киллэрэммит манна иккиэннэрин хоһулаабыт. Ол иһин выставкаларбыт, төгүрүк остуолларбыт, конференцияларбыт бу реставрацияҕа тириэрдиэхтээхтэр. Онон бу Серебряное кольцо Якутии проект биһиэхэ манна туһалыаҕа. Ону таһынан өссө аан дойдуга өйдөбүнньүктэрбит туохтарын биллэриэхпит диэҥҥэ итиннэ эрэнэбит. Бе туох Сахабыт сиригэр холобура нэһилиэктэргэ, сайылыктарга, араас ити сирдэргэ. Наһаа үчүгэй эбийиэктэр бааллар дии холобура былыргы 17 16 үйэтээҕи эбэтэр улахан бу политическай деятеллэр дьиэлэрэ эҥин диэбит курдук. Ону холобура туохха ылыллыбакка турар эбийиэктэр төһө элбэхтэрий? Олус элбэхтэр. Олус элбэхтэр дөссө эбэн этиэм этэ кэлиҥҥи сылларга мээнэ көстүбэт буолан эрэллэр бу объектар. Сууллан хака балаҕаннара, хака ампаардара биллэн турар даҥ буор диэнинэн бүрүллэллэр. Быһа холоон төрдүн чаһын тымыатардаах сир кырсынан хатырыгынан ол баттаата даҕаны сүтэн иҥэнэн хаалаллар. Биир сайын турар буолар, эһиил сайыныгар туох да суох буолар. Онтукаларбыт аа-дьуо бүтэн эрэллэр. Ол иһин билигин үлэни ыытабыт. Маны биллэриҥ ордон хаалбыттары харыстыахайыҥ диэн. Онон хас биирдии этии киирбитин өйүү сатыыбыт. Николай Афанасьевич бүгүн састарда кэлэн биһи биэриибитигэр ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна Мэҥэ өйдөбүнньүктэри ытык сирдэри харыстааһын күнүнэн өссө төгүл итии истин эҕэрдэ уонна эйиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэр ситиһиини баҕарабыт. Махтал болу. Махтал эйиэхэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ыам ыйын бастакы күнүттэн бастакы группалаах инбэлиитинэскэ тахсыбыт пенсионердар уонна 80 саастарын туолар ытык кырдьаҕастар пенсиялэригэр эбии икки төгүл бигэргэтиллибит төлөбүрү ылыахтара. Маннык быһаарыныыны доруобуйаларын чэбдигирдиигэ эмкэ-томко ордук күүскэ наадыйар ытык кырдьаҕастарга төһүү буолуо диэн ылыннылар. Бигэргэммит төлөбүр кээмэйэ 8 907 солкуобайга тэҥ. Онуоха биэдэмистибэҕэ сайабылыанньа суруйар наадата суох буолуо. Россия үрдүнэн 10 мөлүйүөн киһи бэйэтин аатыгар кредит ылары бопто. Тустаах сервис бу сыл кулун тутарыйыттан баар буолбута. Ол курдук 1 мөлүйүөнтэн тахса Москва олохтооҕо бэйэтин аатыгар кредит ылары боппут. Иккис миэстэҕэ Москва уобалаһа сылдьар, манна 720 тыһыынча киһи. Санкт-Петербургка 505 тыһыынча киһи бу кыаҕынан туһаммыт. Саҥа сервиһи дьон маассабайдык туһаныыта түөкүттэр элбээбиттэрин кытта сибээстээх диэн бэлиэтээбиттэр. Күн ахсын телефон нөҥүө маннык быһылаан аччаабатын этэллэр. Онуоха хас биирдии киһи бэйэтин бэйэтэ көмүскэнэригэр саҥа сервис төһүү буолбут. Саха сирэ аан дойдутааҕы иммунитеты бөҕөргөтүү нэдиэлэтигэр кыттыста. Бу тэрээһин чэрчитинэн Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ уонна Роспотребнадзор научнай-профилактическай конференция тэрийдилэр. Манна эпидемиолог, аллерголог, иммунолог быраастар вакцинанан профилактика туһунан кэпсэттилэр. Иммунитеты бөҕөргөтүү саҥа төрөөбүт кыһыл оҕоттон саҕалаан нэһилиэнньэ улахан дьонугар тарҕанар. Иммунизация көмөтүнэн сыл ахсын аан дойдуга 2 мөлүйүөнтэн 3 мөлүйүөҥҥэ диэри киһи инфекцияны тумнан, өлөр өлүүттэн быыһанар эбит. Дьокуускайга Саха сирин сүрүн энциклопедиятын бастакы туома сүрэхтэннэ. Научнай таһаарыы 67 бастаах. Манна Саха сирин айылҕатыттан, географиятыттан саҕалаан, республика научнай сайдыытыгар, экономикатыгар, культуратыгар тиийэ информация түмүллэн киирдэ. Хомуурунньугу 200-тэн тахса бастыҥ учуонайдар, чинчийээччилэр хомуйан оҥорон таһаардылар. Энциклопедия 800 экземпляра республика библиотекаларыгар уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар түҥэтиллиэҕэ. Инникитин кинигэ өссө үс туома бэчээттэнэрэ былааннанар. Бу энциклопедиябытын биһи 2021 сылтан оҥорон саҕалаатыбыт Академия наук иһигэр. Биһи отделбытыгар улахан көмө буолла Институт башкирской энциклопедии методиканнан көмөлөстө биһиэхэ. Саха сирин энциклопедията үс форматтаах. Бастаан биһи 2023 сылга электронный портал энциклопедия Якутии диэн презентациялаабыппыт. Ол порталбытыгар буллаҕына оскуола оҕолоро, үөрэнээччилэр, студеннар туталлар үксэ. Книжный формат наадалаах, тоҕо диэри книга диэн улахан наадалаах тэрил. Быйылгы Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕа бэсиэн сүүрбэ ахсыс сүүрбэ тохсус күннэригэр буолуо. Бу туһунан мэрия пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Куорат баһылыгын солбуйааччы Владимир Аржаков кэпсээбитинэн, ыһыах үөрүүлээх арыллыытыгар тыһыынчаттан тахса киһи кыттара былааннанар. Үс хатыҥ сиригэр-уотугар сүүстэн тахса культурнай, спортивнай былаһаакка тэриллиэ. Көрөөччүлэргэ анаан трибуналары оҥоруохтара, саҥардан, тупсаран биэриэхтэрэ. Түһүлгэҕэ атыыһыттарга хонтуруол күүһүрэрин куорат баһылыга Евгений Григорьев эттэ. Чуолаан аһыы утаҕы атыылааччылары улахан кээмэйдээх ыстараап күүтэрин бэлиэтээтэ. Дойду дзюдоҕа чемпионатыгар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменката Сайына Петрова үрүҥ көмүс мэтээли ылары ситистэ. Волгоградка буола турар күрэххэ биһиги спортсменкабыт түөрт аҕыс киилэҕэ диэри биэс киирсиини ааста. Финалга эрэллээхтик тахсан баран Санкт-Петербургтан сылдьар утарылаһааччытыттан хоттордо. Ааспыт сылга Сайына боруонса мэтээли ылбыт буоллаҕына, быйыл иккис миэстэҕэ таҕыста. Онон Россия юниордарын сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буолуҥ көрсүөххэ диэри. Убастабылаах Дьокуускай куорат уонна Саха сирин улуустарын олохтоохторо Арко мебельнай компания «Профиль» улахан партията кэлбитинэн сибээстээн перегородкаларга акция биллэрэр. Перегородканы бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох рассрочкалаах уонна 10% чэпчэтиилээх подвесной перегородкаларга скидкалаах сакаастыаххытын сөп. Акция бу ый 15 күнүттэн 25 күнүгэр диэри буолар. Дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан акциянан перегородката сакаастааҥ, 10% скидкалаах. Арко үлэлээбитэ 16 сыла буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар, социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Билсэр нүөмэргит 8914 294 42 33. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ киһи бэйэтэ уонна чугас дьоно мэлдьи доруобай сылдьалларыттан ордук туох даҕаны суох. Онтон өскөтүн киһи доруобуйатыгар туох эрэ суһал үөскээтэҕинэ, манна биһиэхэ донордар көмөҕө кэлэллэр. Ол курдук, бу муус устара сүрбэһис күнүгэр Арассыыйаҕа донор күнэ бэлиэтэнэр. Биһиги бу күнү көрсө бүгүн студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Саха Республикатын хааны тутар станция трансфизиолог бырааһа Ксения Моикова бүгүн хассарда биһиэхэ ыалдьыттыр үтүө хассарда. Ксения Сергеевна үтүө хассардынан. Дьэ, донор диэн тыл суолтата тугуй? Уна хаһыс сыллаахтан бу күнү бэлиэтиир буолбут? Сылай бу 2007 сылтан муус устар хүрбэ күнүгэр Национальный день донора диэн Россияҕа бэлиэтэнэр. Донор уопсайынан латинскай тылтан донор диэнтэн тылар тахсар дарить диэн хахалы эттэххэ бэлэхтиир. Бу донор киһи бэйэтин хаанын атын киһиэхэ көмөлөһөн бэлэхтиир буоллаҕа дьэ. Үтүө санаа кынатынан сүрдээх элбэх киһини быыһыахха сөп. Онно кинилэр кырдьык донордар үрүҥ халаата суох аанньаллар диэн аты кинилэри мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаахтар дии. Оннуттан бу донор буоларга туох ирдэбил баарый уонна манна хайдах бэлэмниэххэ сөбүй? Киһи доруобуйатын хайдах бэлэмниирий? Донор буолар донор диэн это дееспособный гражданин уонаҕа саастарыттан үөһээ уонна ыйааһына биэһин киилэттэн үөһээ буолуохтаах. Ирдэбилэ диэн ото донор буолуон баҕалаах киһи медицинское обследование барар. Ол онно иһин бир быраас хайыыр противопоказаниялардаах постоянный уонна временный диэн. Постоянный инфекционный ыарыылар хаанынан бериллэр, заболевание центральной нервной системы, отонна да атыттар. Временный диэн ити ОРВИ, простуднайдар биири көҥүллэммэт туттарара операции 120 күн, татуировка оҥотторбут буоллахха 120 күн, төрөөбүт уонна аһатар буоллахха биир сыл, прививка 10 күнтэн 30 күҥҥэ дылы көҥүллэммэт туттарара уонна антибиотик иһэр буоллахха 14 күн. Хааҥҥын туттарыан иннинэ бэлэмнэнэн кэлиэхтааххын иһин бир. Бэлэмнэнэй диэн бу сынньанан үчүгэй баайдык утуйан туруохтааххын сарсыарда сарсыарда биһээт аһыахтааххын. Донордар били сарсыарда анализ туттарабыт диэн аһаабакка кэлэллэр. Ол сыыһа. Эбиһээт аһыахтааххыт, легкий завтрак диэн буолар. Ууга хааһы, печенье, чэйдээх, саахардаах, чэй, чэй саахардаах диир курдук. Вот. Отон, курдук. Аха, отонну курдук. Онно индивидуально барта. Хайдах ааһардынарбын хаан туттарабын диэн. Уонна бу донордыы кэлэргэ ханнык аһы кинилэр сиэһуохтаахтарый? Холобура, ти этэллэр дии, сымыыты, сыалаах, арыылаах аһылыгы мээнэ сиэбэккэ кэлиэхтээхтэр диэн. Итиннэ төһө сөптөөх? Сөптөөх, аһа, сыалаах, арыылаах аһы бобуллар, ас бобуллар. Алкоголь игин ити көҥүллэммэт туттарыан иннэ. Икки игин хотя бы күн иннинэ туттарал көҥүллэммэт. Сахабыт сиригэр бу эйгэ төһө сайдан турарый? Күн бүгүн төһө элбэх донор баарый? Отон донор иһин бу сылтан сыл элбээн иһэр. Хүрбэ үс сыл, хүрбэ түөрт сыллары тэҥнээн көрдөххө, хаан туттарыах баҕалаах дьон икки сылай эһэттэ бырыһыаҥа үрдээн турар. Бастаан кэлэн хаан туттарабыт диэн кэлбит дьон 16 сыл эһэттэ бырыһыаҥа үрдээн турар. Онно бу иһин биир бу туох. Новостной социальнай хитимнэргэ биллэриилэр олох туһалаах буолаллар. Дьон иһин билэн кэлэн туттараллар. Аны бочуоттаах донордар диэннэр бааллар дии. Ити бочуоттаах донор буоларга туох ирдэбил баарый? Тугу гыныахха сөбүй? Бочуоттаах донор буоларга хааҥҥын кырата, отон элбээбитэ, то есть кырата буолар бу. Төрдүнэ туттарыахтааххын, эбэтэр плазманы 6 үһээ туттарыахтааххын. Ол эмиэ ото төлөбүрдээх, онно почетный почетный донор диэн буолаҕын бу. Туттарыы кырдыгар төһө элбэх бириэмэ бырыхтааҕый? Сылга улааппыта биэстэ туттараҕын. Чүөчэ дьээдьэ ато арахсар. Дьээдьэ элбэх оҕус, чүөчэ аҕыйах оҕус. Ити сааһыттан иһин тутулуга суох да? Сааһыттан тутулуга суох. Уон аҕыстарыттан бары донор буолуохтарын сөп. От алтуоннаргар диэн, ол гынан баран алтуон кэнниттэн эмиэ бааллар, ол доруобуйаҕыттан эмиэ тутулуктаах. Ээ диэ. Дьэ, доруобуйаҕа дьайыыта хайдаҕый итиннэ киириэххэ. Иһин биир мөкү даҕаны өрүттэрдээҕэ буолуо. Аха, отон доруобуйаҕа куһаҕан диэн понятие баар этэ. Билиҥҥэ да диэри баара буолуо, ол сыыһа. Доруобуйаҕа өссө туһалаах буолар. Хаан бу ылаллара аҕыйах количествотынан олоһун буоллаҕына хайыыр хаан эргийэтин күүһүрэр, күүһүрдэр, обмен веществ күүһүрдэр, донордыыр дьон мээнэ инфекционнай ыарыыларга хаптарбат, тоҕо диэтэр иммунитета эмиэ күүһүрэр, били обновление клеток буолар. Онно то самый сүрүн туоҕа задачата диэбит курдук бу мин хааным атын киһиэхэ көмөлөстө, атын киһи киһини быһаата диэн буолар бу. Саамай туоҕа, сүрүн туоҕа. Наһаа үчүгэй буллаа дьэ, ханыырга даҕаны дьэ. Оннук ээ. Онтон ити хаан хааны туттарыттан ураты өссө биһиги бу республикабытыгар Сахабыт сиригэр атын органы көһөрүү, биэрии төһө күүскэ сайынна? Ото ол туһунан этэр кыаҕым суох. Атын органна уже атын специалистар тохтара болуохха Сөп. Онон дьэ бары даҕаны чөл доруобай сылдьыахха, чэгиэн-чэбдик буолуохха, доруобуйабытын харыстыы сылдьыахха диэн этиилээхпит. Ксения Сергеевна бүгүн сарсыарда ыалдьытаабыккар махтал буолуохтун. Махтал. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, хаан тохтуулаах сэрии бастакы күннэриттэн тапталлаах Маалтааны нэһилиэгиттэн, Горнай улууһуттан чулууттан чулуу уолаттар ийэ дойдуларын көмүскүү аттаммыттара. 1941 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Маалтааныттан барыта 75 киһи ыҥырыллыбыта. Кэлэр матырыйаалы көрөбүт. Ол суостаах сэрии толоонугар 33 саллаат охтубута. Биһиги бүгүн барыбыт олохпут, инникибит туһугар олохторун толук уурбут, хорсун буойуннарбытын сырдык кэриэстэригэр сүгүрүйэбит. Чэ бу биһиги библиотекабытыгар бу Кыайыы 80 сылынан книжная выставка, отто кинигэ выставката, кинигэ уонна хапсканнан выставка оҥордум. Манна биһиги бу сэриигэ баран кыайыы көтөллөөх кэлбит буойуттарбытыгар анаан хаартысканнан уонна кинигэннэн туох быыстапка туруордум. Манна кэлэннэр элбэх ааҕааччыларым кэлэннэр бу быыстапкабын көрөллөр, оҕолор эһэлэрин эбэлэрим бу эһэлэрин буланнар мантан үөрэллэр. Биһиги эһээбит Андреев Касьян Касьянович туһунан кинигэ оҥорон бэчээттээн таһаарбыппыт. Бу манна кини олоҕун, дьиэ кэргэнин, төрүттэрин туһунан төрүччүтэ уонна бу Аҕа дойду улуу сэриитигэр хайдах сылдьыбытын туһунан ахтыыта кини бу Аҕа дойду сэриитигэр ылбыт бойобуой наҕараадалара, байыаннай киниискэтэ бука барыта толору киирдэ. Эһэм бастакы Белорусскай фроҥҥа сэриилээх сылдьан буолбут түгэниттэн ахтыытын билигин эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук, Бобруйск куорат таһыгар өстөөх кытаанах бөҕөргөтүнүүтүн алдьатыыга күргүөмнээх артиллерийскай ытыыга кыттыбыт. Онно 10 көс усталаах 6 километр дириҥнээх фроҥҥа 1 квадратнай метргэ 6 снаряд тиксэр, эстэр гына бусканнан ыттарбыттара. Мин ити кэмҥэ наводчик этим. Өстөөҕү эккирэтиһэн Сулуускай куораты ыларбытыгар кырыктаах кыргыһыы буолбута. Онно мин өстөөх икки пулеметнай точкатын үлтү ыппытым, икки сэтии сэбэ тиийилээх массыынаны алдьаппытым, Кэлин күннэргэ Столбцы куорат анныгар өстөөҕү саббаттаан тиийбиппит. Итиннэ биир поезд куотан эрдэҕинэ пушканнан үнтү тэптэрбитим. Сарсыардатыгар өстөөх икки тааҥката биһиэхэ ааҥнаабытын ытыалаан умаппыппыт. Онтон биирин мин умаппытым. Ити ситиһиилэрим иһин командование миэхэ Албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадалаабыта. Ийэ дойдуну көмүскээбит, аҕа көлүөнэ дьоммут курдук бүгүн биһиги ыччат дьоммут саа-садах тутан, Ийэ дойдубутун көҥүлүн уонна тутулуга суох буолуутун туруулаһаллар. Маалтааныттан анал байыаннай дьайыыга 9 уол ыҥырыллыбыта. Нэһилиэккэ араас хайысханнан буойуттар ааттарын киэҥ араҥаҕа таһааран, ыччакка, оҕолорго сырдаталлар. Байыаннай дьайыы геройдарын аһаҕас кылаас чаастарга, акцияларга, тэрээһиннэргэ кэпсииллэр, билсиһиннэрэллэр. Биһиги сылын аайы оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ олох кыра сааһыттан Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга, Ийэ дойдутун таптыырга биһиэхэ кэлиэхтэриттэн оннук үөрэтэбит уонна онно аналлаах киһиэхэ төрөөбүт дойдута туохтан саҕаланарый диэн иитэр, үөрэтэр үлэбитигэр проектаахпыт. Ол проекпыт чэрчитинэн оҕо күннээҕи олоҕор, күннээҕи олоҕор иитиллиитигэр иитээччилэр бука бары группаларынан тус-туһунан былаан оҥостоннор үлэлииллэр. Оттон биһиги биир дойдулаахтарбыт дойдулаахтарбыт араас бойобуой дьайыыларга сылдьыбыттарын туһунан кэпсиир бу бэйэбит күүспүтүнэн стендэ оҥорбуппут төрөппүттэриттэн, кэргэттэриттэн харыскаламмыт. Аны оҕолорбутугар эмиэ бу биһи оҕолорбут эмиэ кинилэр бу убайдара, ким эрэ аҕата, онон эмиэ биһи оҕолорбут эмиэ хайаан да билиэхтээхтэр диэн сыалтан оннук оҥорбуппут. Олорон киллэр, син бир бар курдуктар, эйэлээх олоҕу тутуспут буойуттар. Бу чэбдик салгыҥҥа, бу сырдык халлааҥҥа, эйэлээх, эрэллээх, дьоһуннаах олоххо, дьолунан сандаарар хас биирдии мичээргэ, тапталыыр-алыыр эдэркээн сүрэххэ. Аймах билэ дьоҥҥут алгыстарынан кынаттанан, айаннаабыккыт архаа диэки, аһаҕас халлаан аннынан диэн тыллары 1995 сыллаахха оччолорго Кэптин орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Саргы Чемезова суруйбута. Улуу Кыайыыны уһансыбыт, Ийэ дойду туһугар сырдык тыыннарын, толук уурбут хорсун буойуннарга, тыылга үлэлээбит ытык кырдьаҕастарга, сэрии тулаайахтарыгар, сэрии кэмин оҕолоругар Сүгүрүйэр ытык күммүт үүнэр. Нехимовка Михута, Горнай. Улахан убайбыт Товара Петр Иннокентьевич Первый диэн сэрии аҕалынытыгар ыҥырыллан баран, сэриигэ баран баран сүра сура сүппүтэ. Мин аҕам буоллаҕына доруобуйата мөлтөх буолан сэриигэ ыҥырыллыбатаҕа. Онтон бу кыра быраат оҕолоро Тавара Петр Иннокентьевич сэриигэ барбыта. Ону кини сэрии саҕаланыаҕыттан ыла артиллерист, разведчик диэҥҥэ сылдьыбыта. Бу сэриигэ барбыт кэмнэригэр кини халдаап быһыытынан Волгаттан хаҥалаан элбэҕи диэри илдьибитэ. Сталинградтан Берлиҥҥэ диэри тиийбитэ уонна Донской пуроҥҥа, Сталинградскай центральнай пуроҥҥа, Белорусскай пуроҥҥа, Первый Белорусскай пуроҥҥа бу кини 105 зенитно-артиллерийскай ордена Красной Звезды дивизион састаабар сылдьан хорсуннук эриилэспитэ. Ол эриилэспит туоһуларынан киниэхэ алта мэдээл туттарбыттар этиһэрии барарын тухары ону маннайгы тугун за отвагу диэн ылбыттара онно буоллаана докумуонугар сурулларыгар за личное мужество и отвагу в боях с врагами Советского Союза на театре военных действий при защите неприкосновенности государственной границы, борьбе с диверсантами, шпионами и прочими врагами советского государства диэн. Отон итатына туохтан за оборону Сталинграда, за освобождение Варшавы диэн, за освобождение Варшавы диэн иккис төгүл эмиэ наҕараадалаабыттара за победу над Германией Великой Отечественной войне 41-45 года диэн уонна Аамый туга отличный артиллерист диэн знак туттарбыттара. Кыайыы күнүн Германияҕа түмүктээбитэ уонна Магдебург диэн куоракка кини үчүгэй службатын иһин знаменосец буолан бу туохха кыттыбыта уонна ити русхаламмыт Берлин истиэнэтигэр обус соҕотох саха буолан ити биэнчэ солдат офицер оттолоругар турара биһиэхэ бу кыыһын архыыбыгар, уолун архыыбыгар бааллар. Ону манна икки тугу ааҕыахпын баҕарабын. Кини сэриигэ сылдьан наар дьонугар, уолбатыгар, бэйэтин дойдутугар суруйар эбит. Онтуота кэллээнэ республиканскай да районнай да хаһыаттарга барыта таххан эбит. Тоҕо диэтэххэ кини двоюроднай быраата Ондорһоп Никипер Харлампьевич диэн кырдьаҕас журналист барытын таһааран эбит. Онно кини бурдук диэн суруйан турардаах. Барбын Белоруссияҕа Речица куорат таһыгар армия кэлбитим тухары туох да буруй, туох да буруйа суох сэмэтэ суох сылдьабын, арай куруутун махтал ылабын. Тохсунньу 29 күнэ төрдүн түөрт сыл. Онтон бу кэнники оҕо суругар мин билигин Германия сиригэр баарбын, Волга өрүстэн Одер өрүскэ дылы эрийэн кэллим. Сотору бириэмэнэн Берлин куоракка тиийэр күммүн күүтэ олоробун. Кулун тутар 25 күнэ 45 сыллааҕы. Маай иккис сыылатыгар түрдалталлаахха демобилизацияланар. Ити сэриигэ дьыбытын тухары биирдэ даҕаны баһарбатаҕа, контузия да ылбатаҕа уонна уоллаана бу дьиэтигэр, Тааттатыгар, бэйэтин дойдутугар бэс ыйын 12 күнүгэр төрдөн алталлаахха төннүбүтэ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саҥа күн биэриибит сэрии ортотунан диэн рубрикалаахпыт. Манна эһиги бэйэҕит чугас аймах билэр дьоҥҥут туһунан сырдатыаххытын баҕарар буоллаххытына, бу күөх экраҥҥа көстөр биһиги электроннай аадырыспытыгар ыытаарын, суруйаарын, сайаапкаҕытын хайаатар даҕаны хааллараарын оччотугар биһиги эһиэхэ хайдах, ханна, төһөнү, төһө материал ыытаргытын харда сурук эппиэт суруйан хайаатар даҕаны ыытыахпыт диэммит бэлиэтиибит уонна этэбит. Онон дьэ утро нвк собачка mail.ru диэн электроннай аадырыспытыгар күүтэбит. Ата биһиги салгыы барабыт. Кэбээйи улууһун Мастаах сэлиэнньэтигэр кииннэммит иккис Лүүчүн нэһилиэгэр барыта 569 киһи олорор. Олохтоох нэһилиэнньэ уопсастыба араас эйгэлэринэн таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Өбүгэ дьарыга тыа хаһаайыстыбата балысханнык сайдан турарын бэлиэтиир тоҕоостоох. Ол курдук хаһаайыстыбалар уонна түөрт ыал бэйэ чааһынай дьарыгын тэринэн уопсайа 321 хороҕор муостааҕы уонна 208 сыспай сиэллээҕи дэлэтэллэр. Николай Егоров аатынан оскуола 2014 сыллаахха таас дьиэлэнэн үөрэх хаачыстыбата үрдүүр уонна оҕо толору сайдарыгар бары кыах тэриллэн турар. Спорт эйгэтэ үрдүк көрдөрүүлээҕин Лүүчүнтэн силистэнэн тахсыбыт ааттаах-суоллаах спортсменнар туоһулууллар. Айар талааннаах уустар уран оҥоһуктара улуус эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэ таһымыгар тахсан үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Онтон мастаахтар дьиэрэйэр ырыалара ыраахха диэри суон сурах буолан тарҕанар. Нэһилиэк үүнэ-сайда турарын туһугар олохтоохтор анал түмсүүлэри тэрийэннэр үгүс үтүөнү үксэтэллэр, кэскиллээҕи кэҥэтэллэр. Ол туһунан иккис Лүүчүн нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта Николай Васильевич Никифоров кэпсиир көрөбүт. Саамай эмиэ сүрүн туохпут түмсүүбүт туох баар. Эр дьон түмсүүтэ баар. Салайааччы Захаров Эдуард Иванович кинилэр буоллаҕына тон сыаллара-соруктара диэн туох барытыгар хайыллар ылсаллар диэбит курдук. Бырааһынньыктан саҕалаан туох били көмө тугугар акцияларыгар тиийэ холобура ити бөһүөлэк бүтүөр ити көмөҕө наадыйар ыалларга көмөлөһөллөр. Холобура ити күһүн муус ылаллар, тиэйэн тэлгэһэлэригэр киллэрэн биэрэллэр. Уонна субуо ити кыттыылаахтарыгар баанньык да туппуттара, мас да охторбуттара, онон туохтара үлэлэрэ олох элбэх. Кэрэ аҥардарбыт түмсүүлэрэ бааллар. Иэйии туга түмсүүтэ, көмүс үүтүк, далбар уонна тускулаана диэн. Бөһүөлэк хайдыыта буоллаа дии. Тыа хаһаайыстыбата хайдыыта бүгүлэрбит туохтара үлэлэрин туохтарын харыстааһын буолар буоллаа дии. Синниккэ күүскэ үлэлиһэ атыыбыт буолара. Дьэ бу курдук үтүө холобур буолары дьоммут уонна үтүө дьыала үксүү турдун диэммит этэбит. Онтон Валентина уонна Василий Атласовтары дьиэ кэргэттэрэ Саха сирин биир бастыҥ уонна мааны ыала буолаллар. Кинилэр сүрбэ сыл анараа өттүгэр Атласовтар уһаайбалара диэн аан дойдуга биллибитэ саха олоҕун укулаатын талаан республикабыт ыалдьыттарыгар биһиги норуоппут сиэрин-туомун билиһиннэрэр буолбуттара. Бу туһунан биһиги устар бөлөхпүт салгыы кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн Атласовтар тиэргэннэригэр кэлэн турабыт. Бу ураты дьикти сир буолар. Хас биирдии саха ыалар төрүччүлэрин, аймахтарын билиэхтээх диэн санааны салайтаран, Атласовтар дьиэ кэргэн быйыл улахан суолталаах сүдү үлэни ыыппыттар. Ол курдук өбүгэлэрин төрдүлэрин уустарын билээри төрүччү оҥорбуттар. Баһылай Атласов ийэтэ Анна Михайловна биэс оҕолоох икки кыыс, үс уол, 15 сиэннээх, төрдүн түөрт хос сиэннээх, 16 хос-хос сиэннээх. Шаринар аҕа уус сыдьаана Валентина ийэтэ Вера Григорьевна аҕата Иннокентий Николаевич тоҕус оҕону күн сирин көрдөрөн, хүрбэ биэс сиэнинэн, биэн тоҕус хос сиэнинэн, сэттэ хос-хос сиэнинэн ааттарын ааттатар кэнчээри ыччаттанан дьоллоохтук олорбуттар. Дьол диэн бу буоллаҕа диэн Валентина Атласова үллэстэр. Коля Дебрен шеф-повар Путинской гильдии диэн ол онно кинини ханнык баҕарар сиргэ ыҥыран ылаллар, саҥа кухнятын көрдөр диэн, онно дьэ сахатын кухнятын көрдөрөр уонна дьэ бу фестивальга кыттан ол кыайбыт маллара тураллар. Көмүлүөк оһох, ойуун охсор мала сылдьыбыт эрэ киһи сэҥээриитин ылар. Маны саха ыалын Атласовтары дьон-сэргэ убаастыырын, сыаналыырын үс сүрэхтэриттэн бэлэхтээн түмэлгэ туттарбыт маллары туоһулуур. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас уонна Алдан доҕордоһуу районнар буолалларын билиэтигэр Алдан куораттан ойуун бэлэтин бэлэх ууммуттар. Атласовтар хас даҕаны сааллаах түмэллэригэр саҥа таҥаһын, сиэрин-туомун, культуратын, араас ураты экспонаттары сэргээн көрүөххэ сөп. Ону сэргэ нууччалыы гладий диэн Өксөкүлээх Өлөксөй айымньытынан кириэһинэн быысайдаммыт оҥоһуу түмэлгэ өйдөбүнньүк курдук хаалларбыттар. Бөттө была бу ампаар диэден холоро хахаларга ампаар хайанна наада. Ампаар уонна оҥкучах барыта туохаха атрибутиката буолла дибатта. Уоннаттан бу Байанай диэн биһи туохпут, булпут хаамай туга. Ол Байанай тиэмэтигэр буду оҥороммун буду комплекс курдук оҥороммун бураһаны буду оҥорон турабын. Уонна да бу хака дүгүллэрин оҥоробун, уонна хака музыкальный инструменнар балтым быллаана Матрена Николаевна Иванова диэн бу норуот маастара уус маайаллара туоһунан иһин оҥорон бу бэйэтин быыстапкатын манна аҕалан туруорбут эһэт улахан маастар. Тыйыс тымныы дойдубут уратытын таба туһанан Атласовтар дьиэ кэргэн этнографическай тэлгэһэтин иһигэр 6 миэтэрэ дириҥнээх булуус оҥорон үлэлэтэллэр. Саха норуота астарын сайыннары булууска хаһаанар үтүө үгэстэрин бу күннэргэ диэри илдьэ кэлбит тыыннаах сыдьааннара буолабыт диэн Валентина киэн тутта астына кэпсиир. Ол курдук биһиги бу Атласовтар тиэргэннэрэр кэлэн ыалдьыттаатыбыт. Болҕомтоҕут иһин барҕа махтал. Айна Осипова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги эҕэрдэлэргэ киирэбит. Уус Алдан Майаҕаһыттан төрүттээх билигин Мэҥэ Хаҥалас хорообутугар олорор үлэни өрө туппут, сытыары сымнаҕас майгылаах күндү күтүөппүтүн Тимофей Тимофеевич Иванову өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн 75 сааскын томточчу туолбуккунан оҕолоргут Яналаах Саша бастакы кыыс сиэни бэлэхтээбиттэринэн ис сүрэхпититтэн тахсар итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Олохтон дуоһуйа, кыраттан кынаттана саҥа күнү үөрэ-көтө көрсөн, сайдам санаа уйгулаах олох аргыстаһан үөрүү-көтүү үксээтин, дьол эрэ эҥэрдэстин, дьаҥ-дьаһах халты хаамтын, ыарыы ыалласпатын. Майаҕастан Людмила Баһылай Бурцевтар, Хорообуттан Анна Егоровна, Люция Иннокентий Ивановтар, Майаттан Ариадна Абрамовна, Дьабыылтан Светлана Сергучева, Анатолий Стручков диэн суруйаллар. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү тиисиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Өссө төгүл үүммүт итии аһааскы хассыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истини эҕэрдэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэлиир. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги саҥа чааска үктэннибит Дьокуускай куоракка хассыарда аҕыс чаас буолла. Уонна биһиги быһа эпииргэ тоҕус чааска диэри үлэбитин салгыыбыт. Куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпитин санатыах тустаахпыт. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын, баҕа санааларгытын суруйуоххутун сөп. Эпиир кэмигэр бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Онно дьэ бүгүн муус устар 16 күнүгэр чөл күҥҥэ халлааммыт күммүт-дьылбыт туруга хайдах буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 3 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Илиниҥэр улуустарыгар бу көрдөрүү 4 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 3 градус сылаас, Бүлүү сүнньүнэн 5 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 2 градус сылаас, арҕаа улуустарга 2 градус тымныы, Халыман-Дигир улуустарыгар 1 градус сылаас, Дьааҥыга 4 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга 6 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу-арҕааттан сөкүндэҕэ 1 метр түгэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 4 градус сылаас буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтыгар суруйаллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сарсыардааҥы сонуннары таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Защитники Отечества фондаҕа үлэнэн хааччыллыбыт улахан инбэлиитинэстээх анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ахсааннара 47 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Бу туһунан оборона министрин солбуйааччы Анна Цивилева иһитиннэрбит. Кини этэринэн, фондаҕа улахан бааһырыы кэннэ инбэлиитинэскэ тахсыбыт байыаннай дьайыы 22 тыһыынча бэтэрээнэ баар. Кинилэри үлэнэн хааччыйыы кэнники кэмҥэ тэтимирдэ, тустаах боппуруоһу быһаарарга фонда тиһигин быспакка үлэлиир. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Өлүөнэ өрүһү туоруур суол сабыллар. Оттон ааспыт күн Кангалаас Суотту хайысханан айан-сырыы тохтоото. Эмиэ бэҕэһээ 9 чааска Амма өрүһүнэн суол сабыллыбыта. Санатан эттэххэ, муус устар 15 күнүттэн Бүлүү, Алдан өрүстэринэн, итиэннэ Хатас, Павловскай, Жатай, Төхтүр хайысханан транспорт бары көрүҥэр айан-сырыы тохтотуллубута. Оттон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар кыһыҥҥы суоллар муус устар сүүрбэһис, 25 күннэригэр сабыллаллара былааннанар. Быйыл Дьокуускайга өрүс эстиитин барыллаан ыам ыйын 13, 15 күннэригэр сабаҕалыыллар. 2007 сыллаахха алдьатыылаах халаан кэнниттэн Ытык Күөлгэ сир анныттан тахсар уунан нэһилиэнньэни хааччыйар сыаллаах скважина хаһыллыбыта. Сууккаҕа 200-200 түрбэ куб ууну хачайдыыр скважина Элбэх квартиралаах дьиэлэр тымныы уу ситимигэр холбоммут чааһынай ыаллар туттар ууларын толору хааччыйан кэлбит. Ахсынньы ыйтан сир анныгар сытар носуос улаханнык алдьанан, кэккэ уустугу үөскэппит. Муус устар ыйтан республикатааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Якутск-геология акционернай уопсастыбаны кытта дуогабар түһэрсэн, үлэ саҕаланна. Былаан быһыытынан 450 миэтэрэ дириҥҥэ хаһыы үлэтэ барар. Анал тэрил сууккаҕа 12 чаас тохтообокко үүттүүр. Билигин саамай уустук буордаах, кумахтаах араҥаҕа үлэ ыытыллар. Ууну нэһилиэнньэҕэ күөлтэн хааччы олоробут. Эрдэ була скважина биһиэхэ артезианскай туох источник, алларааҥҥы ыраас уу. Биһи балаһыанньабытынан туох сир хамнааһына булун эбэбит алларааҥҥы пласт хамнааһыныттан турба кыбыл сиргэ кыбыллан биһи эрдэ Бу Якутск геологиялар февральга кэлэннэр үлэлээн көрбүттэрэ, турбаны хостуу. Үб-балта тонна курдук нагрузканы биэрэн бараннар, тон хатан алларааҥҥы түспүт насоспут скважина хатан восстановление бар туһатоох диэн. Онно үс ыйынан тон бэлэм хаҥа скважина тутуллан бэлэм буолуохтаах. Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччи уонна Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах улуустааҕы аҕам саастаах дьоҥҥо Кэрэ саас диэн бэстибээл буолан ааста. Улуу сэриигэ анаммыт коллекционердар күрэхтэригэр 35 киһи кытынна. Коллекционердар араас манньыаттары, значоктары, плакаттары, открыткалары, сэдэх хаартыскалары, өйдөбүнньүк кинигэлэри, уонна сэрии кыттыылаахтарын малларын-салларын быыстапкаҕа туруордулар. Оттон ырыа-үҥкүү күрэҕэр дьүүллүүр сүбэ 25 нүөмэри сыаналаата. Улуу Кыайыы 80 сылынан Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн девиһинэн сорох нэһилиэктэр бу көрөргү курдук коллекцияларыгар кинилэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын, орденнарын, мэдээллэрин, кинилэр суруйбут суруктарын кытта киллэрбиттэр. Бу бүгүн фестивальга киирбит сорох ансамбллар уонтан 15-тии киһилээхтэр. Бу биллэн туран нэһилиэктэн, биир нэһилиэктэн улахан сүдү күүс дии Якутия авиахампаанньа Байдайхэ Кытай курортугар көтөр буолуо. Хампаанньа рейстэрэ сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр нэдиэлэҕэ биирдэ Владивостоктан Циньхуандао куоракка диэри сылдьыахтара. Туристическай рейстэр Сухой Суперджет көтөр аалынан оҥоһуллуохтара диэн Владивосток аэропордун пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Саҥа хайысханан чартердаах рейстэр бэс ыйын 28 күнүттэн атырдьах ыйын бүтүөр диэри көтүөхтэрэ. Көтүү бириэмэтэ ортотунан икки аҥаар чаас кэриҥэ буолуоҕа. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Ыраах Үөһээ Дьааҥы Элгэс нэһилиэгэр хас да түмсүү айымньылаахтык үлэлиир. Холобур, Талбаана учууталлар, Күндүл оҕолор, Симэх ыччаттар уонна Көмүс саас саастаахтар түмсүүлэрэ. Кинилэри барыларын ситимниир ситим түмсүү, Элгэс ситим түмсүүлэрин кытта биһиги корреспондеммыт, уонустар бөлөхпүт Тускулаана Горохова, Кабельянова билистэ. Биһиги килэхайтан түһэн бараммыт, чэйдээн баран туус хоһун уһуйааҥҥа оҥорбуттарын уһуллубут. Аны буоллаҕына анаан-минээн дьэ бу балаҕаҥҥа ыҥырдылар һэ. Балаҕаҥҥа киирэн кэлбиппит хахалыы, хайбаччы таҥныбыт кэрэ мааны далбар хотуттар ырыаннан, үҥкүүннэн эҕэрдэлии көрүстүлэр. Ситим түмсүү Элгэс киэн туттуута. Бу түмсүү оҕону, ыччаты, эдэри-эмэни барытын түмэр. Ийэлэр, эбэлэр, аны тэҥэ быйыл Күбэйэ ийэ түмсүүнү кытта холбооммут улахан түмсүү оҥостуннубут. Онно би үлэлиибит диэн бу туохтарынан, халааларынан туохтар бааллар, кыбытык, куруһуога, быысапка, хомуһунан быйыл дьарыктанар буоллубут, үҥкүүлүүбүт, ыллыыбыт, сканди хаалыктаах хаамыннан дьарыктаммыппыт уонча сыл буолла. Элгэс далбар хотуттара түмсэн бэйэлэригэр толору хайыҥҥы, кыһыҥҥы хахалыы таҥаһа тиктэн саха култууратын, төрүт дьарыгын, киэргэлин химэҕин барытын бэйэбитинэн көрдөрөбүт, хахалыы тыыны көҕүлүүбүт диэн киэн тутта кэпсииллэр. Бу биһиги кэтэн турар хахалыы таҥастарбыт таҥаспытын үс сыллааҕыта Якутскайтан норуот маастара Козлова Дарья Семеновна уонна биһи кыыспыт Яна Петровна кэлэннэр мастер-класс ыыппыттара. Ол ыыппыттарыгар биһиги бары эмиэ үөрэнэммит, барыта быкрайкаламмыт, бары маннык тиктэргэ былаан ылыммыппыт сөп. Ол кэнниттэн бу аан бастаан биһиэхэ манна Наталья Афанасьевна Климовская диэн иистэнньэҥ нээхпит. Ол иистэнньэҥ бу кыргыттар таҥастарын бу хоннорун барытын ол Наталья Афанасьевна тикпитэ. Биһиги кэлэрбитигэр анаан бэлэмнэнэн айар үлэлэрин быыстапкатын тэрийбиттэр. Кыргыттар далбардар бу балаҕаҥҥа түмсэ түстүлэр да ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, арааһы быысабайдыыллар, оҕуруолууллар. Замжа аҕыс өҥ туоҕунан, аҕыс утаҕынан бу маннык бэйэм өрбүтүм. Хумкада тутааҕы оҥостуохха сөп, төбөҕө да кэтиэххэ сөп диэн бэйэм айан. Буллаҕына биэс тугунан хайабытым, биэс утаҕынан. Мин бу выставкаҕа аамаҥны гитекпит бу телефон хаҕа тиктибитим уонна урукку чемоданны бу үлэҕэ киллэрбитим. Туох эбээ холбукката диэн бу иһигэр эмиэ туохтах бу уонна барыта бу тугунан кыбытыгынан ойуулаан. Кыбытык үөрэппиттэрэ, онтон ол курдук ыһыллыбыт, ыһыллыбыт, онтон былырыын сиэммэр коллекция диэн туохаабыттар. Ону бу туохтарбын булаттаан ылан бараммын оҕо бар бу ручка угарыга диэмин коллекциялыырга диэн туохум кэтикпитим. Бидилээн эрэ үлэ булбакка комплект үлэлэри эмиэ оҥорор буоллубут ол курдук хакылы хоммутугар биһиги бу бары комплектар оҥордубут дьэ үтүлүктэри бэргэһэни, Моойго кэтэри уонна бу бэргэһэ киэргэллэрин, ону таһынан бу симэх киэргэллэри. Түмсүүлэри үҥкүүгэ уһуйааччы Алиса Находкина. Быйыл көмүс саас 10 сылынан 10 үҥкүү үөрэтэ сылдьаллар. Аҕыс саастаах далбардар биһи нэһилиэкпит эрэһигэр буолбакка, туох баар улуустааҕы тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылан сүргэни көтөҕөллөр диэн санаатын үллэстэр. Быйыл 10 сыллара көмүс саастар. Ол иһин 10 үҥкүү диэн туруорбуппут. Онтон икки үҥкүүбүт арыйдаһатамматах буолан пока аҕыс үҥкүүнэн сылдьабыт. Гастроллаатыбыт, бу бэйэбит испитигэр юбилейдаатыбыт. Бары кыһаллаллар. Өссө дааны эбиллэн киириэ ону көрөмнөр эбиллэн группа утулаатыан баҕарар. Баҕарлаах киһини элбээтэ өссө. Ааттаах уоллаах тэрээһиннэргэ, өрөгөй түгэннэргэ, ыҥырыкка сылдьар далбардар кэрэни айаллар-туталлар, бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсэн дьүөгэлии буолбуттар, кинилэр ыччаттарга үтүө холобуру биэрэллэр, бэйэлэрин олохторун киэргэтэллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Дьааҥыттан Тускулаана Горохова, Кабельянова. Дьокуускайга хаар-хаар түһэр, кыппаайы маҕан хаар түһэр. Хомуспун сахалыы титим, сүүс араас куолаһы чугдарда. Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрин, сүрэхтэр таптаһар тылларын. Отүрэ ууларын оһуордан, курустук холкутук уһунна. Түлбэри киирэр долгутар, харсылаһар, харсылаһар. Ол кэрэ-кэрэ үөрүүлээх кэмнэри Холуктараһыннар сүттүлэр Бу нэдиэлэҕэ Эн сулускун бырайыак түмүктүүр түһүмэҕэ. Мусустар 19 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан кыайыылаҕа билиэхпит. Эфиргэ көрсүөххэ диэри! Санньыйар күннэрэ үүннүлэр. Үтүмэн үөрүүлээх үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Уон оттон биһиги тута угуйуктан саҕалыыбыт. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна Саха сирин улуустарын олохтоохторо Арко мебельнай компания профиль улахан партията кэлбитинэн сибээстээн перегородкаларга акция биллэрэр. Перегородканы бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох рассрочкалаах уонна 10% чэпчэтиилээх подвесной перегородкаларга сакаастыаххытын сөп. Акция бу ый 15 күнүттэн 25 күнүгэр диэри буолар. Дьиэҕитигэр эбии хос наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан 10% скидкалаах акцияҕа түбэһэн перегородка сакаастыаххытын сөп. Арко мебель үлэлээбитэ 18 сыл буолла уонна бу кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородкалары оҥороллор эбит. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар, тиийэн туруоран биэрэллэр. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель якыты диэн аатынан булуоххутун сөп. Билсэр төлөпүөҥҥүт нүөмэрэ 8914 230 294 42 33 өссө төгүл хатылыыбыт 8914 294 42 33 нүөмэр. Оскуола үөрэнээччилэригэр түмүктүүр төрдүс чиэппэр кэмэ. Онуоха экзамен туттарааччыларга эппиэтинэстээх күннэр чугаһаатар чугаһаан иһэллэр. Айыы оҕолорун сыдьаайа кэрчиккэ бүгүн күнү-дьылы аттарыы эксперэ Елена Копырина оҕолорго күннэрин туһалаахтык былааннаналларыгар аналлаах сүбэ-ама биэрдэ. Биһиги биэриибитин көрөн олорор үөрэнээччилэр уонна кинилэр төрөппүттэрэ бу кэрчиги болҕойон көрүҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн оҕолор. Да билигин эһиэхэ эппиэттээх кэм дии. Бүтэһик чиэппэр, экзаменнаргыт чугаһаатар чугаһаан иһэллэр. Бастатан туран, билигин буоллаҕына саамай сүрүҥҥүт эһиэхэ үөрэххит дии. Онтон бу тохсус, 11 кылааска чуолаан Экзаменнары ситиһиилээхтик туттарыы батта. Аха, ол иһин күнү-дьылы аттаран саҕалыах иннинэ эһэп бастаан сыал-сорук баар буолуохтаах. Чопчу сыал-сорук. Мин быйыл туох сыаллаахпыный диэн. Эһиэхэ баар да оннук. Молодцы, наһаа үчүгэй. Аһаа дии. Бу экзаменнарбын ситиһиилээхтик туттарыахтаахпын диэн. Онно булаати сыанаҕытын эмиэ төбөҕүтүгэр тутаргыт ордук. Хэп? Хас сыанаҕа туттарыахпын баҕарабыный диэн. Эһиэхэ оннук эмиэ баара буолуо дии. Түөттэн хорой итэҕэһэ оһох дии. Батта үөрэххитигэр үчүгэй буоллаххытына түөткэ туттарыахтаахпын диэн. Онтон отличник буоллаххытына биэскэ туттарабын диэн дии. Ити хаамай бастаан титтэн хаҕаланар хэп. Репетитора оһох, бэйэбит бэлэмнэнэ сылдьабыт диэтигит дии. Улаата бэйэҕит кыаххытыгар эрэлээх булахатиот да туттарыахпыт диэн уонна бэрээдэктээхтик үөрэхпин көтүппэккэ күн аайы эбии дьарыктаннахпына экзаменнарбын син биир туттарыахтаахпын диэн. Үөрэх кэмигэр режимы аан бастаан тутуһуу син биир. Хэп. Киэһэ хөпкө туйуу 12 иннинэ уонна сарсыардаттан үөрэнэ үөрэхпитигэр хойутаабат курдук эрдэ турар булахпыт дии. Ити түүн утуйбат буоллахпытына сөп, туохпут барыта кэһиллэн хаалар. Киһи этэ-сиинэ кэһиллэн хаалар, аанньа сынньаммаппыт уонна хассыҥҥытыгар сынньаммакка утуйан турабыт. Хэп күммүт оччоҕуна эмиэ оннук ааһан хаалар. Хоччото суох, сэниэтэ суох ыйан сылдьабыт. Хэп ол иһин саамай сүрүн ити режими тутуһуу. Онно биһиэхэ саамай туох мэһэйдиирий? Режими тутуһарга гаджет мэһэйдиирди. Аха, телефон, компьютер мэһэйдиирди. Ол иһин итини холобура хааччахтыахха сөп, холобура эрдэ уурабын диэн. Үчүгэйдик утуйан турар курдук дии. Бу экзамен кэмигэр ити наһаа наада. Хэп. Онтон иккиһинэн сөпкө аһыыр ди режимынан, хасыр да холобура аһаан баран, оскуолаҕа аһаталлар батта эбиэккэ. Онно эмиэ үчүгэйдик аһаан, да, күнүс перекустаан, ди, киэһэ эмиэ үчүгэйдик аһаан утуйан. Билигин ото саас таһырдьа сылдьар, халгыҥҥа сылдьар саамай үчүгэй. Уонна хамсаныы наада, спорт, ди. Аха. Бэйэҕэ сөбүлээн дьарыктанар спорттаах буолахатына олус үчүгэй. Син биир киһи аралдьыйыахтаах. Наар экзаменинэн олоруу хоччото суох. Хэп. Ол иһин били нууччалыы эттэххэ баланс диэн тыл баар дии. Барытын дьүөрэлии тутан. Үөрэх буоллун, сынньалаҥ буоллун, аралдьыйыы буоллун, хэп. Доҕоттору кытта сылдьыы буоллун. Ити барыта дьүөрэлии буолуохтаах. Сыалбытын-сорукпутун өйдүү сылдьыахтаахпыт уонна экзаменмитигэр арыый да элбэх кэмитин биир аныыбыт. Онон ити дневниккыт саамай сүрүн көмөлөһөөччүгүт. Хэп. Онно барытын сурунан, холобура күннээҕи расписаниеҕытын, дьарыктаргытын, игин барытын сөп. Онотон тугу электроннайы сөбүлүүр буоллаххытына, онно эмиэ били туохтары эмиэ туруоруоххутун сөп. Били нууччалыы напоминание диэн дии, өйдөтөр туохтары эмиэ холбонуоххутун сөп. Уонна туох диэн ти наһаа аралдьыйабыт телефоҥҥа син биир, ону туох диэн маннык туох баар, техника бар. Помодоро диэн баар хэп. Ол аата холобура 25 мүнүүтэ уроккун ааҕаҕын, бэлэмнэнэҕин, Онтон тохтоон бараҥҥын 50 мүнүүтэ сынньанаҕын. Хэп. Онтон салгыы эмиэ 25 мүнүүтэ ааҕаҕын, дьарыктанаҕын. Оннуттан эмиэ перерывтыыгын. Оччоҕуна наһаа сылайбаккын. Онтон 2-3 чаас тохтолбула суох үлэлээтэххэ, дьарыктаннахха, уруок аахтахха киһи наһаа түргэнник халайан олох эстэн хаалыан сөп. Гаджеты тэйиччи ууруохха сөп. Режим полета диэн баар дии. Ол онно холбуохха сөп. Музыка холбонуохха сөп, арыый бытаан, тыла-өһө суох. Сөп. Аһаа, оччоҕуна киһи били туохха киирэр буоллаҕа дии эмиэ. Арыый уһунньанар, уоскуйар. Доҕотторгутун кытта эмиэ кыттыһан үөрэниэххитин сөп. Бэйэ-бэйэҕитин кынаттаан, бэйэ-бэйэҕитин кытта холобура ыйыталаһан, эбии бэйэ-бэйэҕитин дьарыктаан. Эһиги бу олоххо ситиһиилээх, доруобай, дьоллоох-соргулаах буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, сөп? Үйэҕит тухары үөрэниэххитин наада. Ол иһин билигин оскуолаҕа үөрэнэ-үөрэниэххитин наада оҕолор. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта атах тэпсэн олорор кэммит үүннэ. Чааспыт тосхойдо. Ол курдук, бу муус устар сүүрбэ алтыс чыыһылатыгар Дьокуускайга «Вызов первых» диэн бүтүн Арассыыйатааҕы бырайыак ыытыллаары турар. Ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Дьокуускайдааҕы сэттис нүөмэрдээх орто оскуола физкультураҕа учуутала Татьяна Лугинова итиэннэ бу оскуола иккис кылааһын үөрэнээччилэрэ футболга оҕо лигатын кыайыылааҕа Герман Лельшеев уонна көҥүл тустууга республика чөмпүйүөнэ, призера уонна бу сэттис нүөмэрдээх оскуола иккис кылааһын үөрэнээччитэ Богдан Балаганскай ыалдьыттыыллар. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, билэмнэнэ аһыдьар буолуохтааххыт билигин ол иннинэ дьоммутугар-сэргэбитигэр билиһиннэриэххэ. Бу тугуй, туох хайысхалааххый, уопсайынан хайдах быһыылаахтык барар тэрээһиний? Үтүө күнүнэн. Онтон бу вызов первых диэн Движение первых массовай спортивный көрүҥэ буолар. Улахан биир проект. Онно буоллаҕына биэс бөлөҕүнэн арахсар. Бастакы бөлөх сэттэлэриттэн тоҕус саастарыгар дылы, иккис бөлөх уоннарыттан уон үстэригэр дылы, үһүс бөлөх уон үстэриттэн уон биэстэригэр дылы, онтон төрдүс бөлөх буоллаҕына уон биэстэриттэн уон сэттэлэригэр дылы. Онно өссө быйыл эбии бэһис бөлөх киирбит с ограниченными возможностями диэн. Ол аата хааччыктаах оҕолор туора турбаккалар кинилэр эмиэ кыттыыны ылыахтарын сөп. Үс көрүҥүнэн киирсэбит. Вышибалы диэн икки кыыс, икки уол. Били боростуойдук эттэххинэ перестрелка диэн буолар. Оонньуу аата. Мээчигинэн икки команданан арахсан бараннар мээчигинэн бырахсаллар. До последнего бүтэһик оҕо хаалыар дылы. Бүтэһик оҕо хаалар, ол команда кыайар диэбит курдук. Онтон буллаҕына классики диэн баар. Урут биһи кыраһа дьон оонньуур этибит. Таас быраҕа-быраҕабыт ыстанар этибит. Билиэн былаана ону били уруккуну киллэрэн биэрбиттэр, билиҥҥи оҕолор билбэттэр быллаҕа дии холобур. Ону таас оннугар былаана шайбаннан тэбэллэр. Ону ол шайбабыт маннык квадратиктар бааллар, аҕыс квадрат. Ол линияҕа таарыйыы оһохтоох, онно ыстаннахпына ол шайбабын тэпсиэ оһохтоохпун диэн. Туга онно сытар, ночоото онно сытар. Тэпсибэххэбин, линияны таарыйбаххабын бартын ол аҕыс квадратиктары ыстанан кэлиэхтээхпин. Эп. Онно былаана эмиэ былыргы оонньуу били туох прыжки через резинку диэн. Икки киһи тардан турар. Аха, ити көстөн ааста. Прыжки через резинку диэн үс киһи кыттар, онно былааны икки киһи резинканы тардан турар, онно биир оҕо бириэмэҕэ икки атаҕынан ыстаныахтаах. Төһө элбэҕи ыстанар эбит диэн. Урут биһи эмиэ оннук оонньуур этибит. Көрү, ол аата бу бөлөхтөрүнэн көрүҥнэрэ спорт көрүҥэ эмиэ арахсар буо. Холобура бу бэйэлэрин хаастарыгар ити үс көрүҥ үс көрүҥ киирэр. Онтон арыый улахан үһүс бөлөххө буллаҕына уже гибкость диэн баар буолар. Гимнастика. Гимнастика. Тумбочкаҕа туран эрэ били аллараа хайыыгын. Дьэ уолаттар. С ограниченными буллаҕына олорон эрэ хайыыллар. Турбакка эрэ, муостаҕа олорон эрэ. Линейка курдук анньаллар. Дьэ уолаттарбытыгар киириэххэ. Уолаттар бэлэмнэнэ аҕай сылдьаҕыт. Сынан долгуйаҕыт дуу? Холобура, Богдан кэпсии түсэрэ. Эн хантан төрүттээххиний уоннаттан уопсайынан хайдах бу спорт эйгэтигэр кэлбиккиний? Мин Намтан туохпун. Төрүттээххин. Онно спорду сөбүлүүгүн? Ханнык көрүҥҥэ сылдьаҕын, ханнык куруһуокка дьарыктанаҕыный? Көҥүл тустуу уонна футболга. Футболга тугу гынаҕыный? Футболга да дьарыктанабыт. О, оттон нападающий дуу, вратарь дуу? Нападающий был мигин. Э, очо түргэн сымса буолуоххун наада булла диэн. Онтон Багда, Герман, эн тугу гынаҕыный футболга? Анньуубум уонна Воротаҕа туран. Аха, молодец. Хаамай бу дьэ күрэхтэһиигэ бу вызов первых диэн күрэххэ эһиги ханнык ити үс көрүҥ баар диэтиди чуталгыт иннэ дьэ ханнык көрүҥ эһиги бээҕит ордук хатыыгытый уонна ханнык көрүҥҥэ эрэллээххитий? Хаамай үчүгэй оонньуу ханныгы интен? Вышибалы. Вышибалы бу. Тоҕо? Ото олону туох бу физкультураҕа онньуур буоллахпытынан ону ынырыктык онньуубу. Дьиэ. Олох атыттара аһымаккаҕыт оонньуугут Ол аата бу көрүҥнэр ити урок предметигэр эмиэ киирэ сылдьаллар. Аха, киирэ сылдьаллар аха. Урут холобура биһи үөрэнэрдэхпитинэ суох этэ дитинник. Кирбэт Перестрелки диэн баар этэ. Отон блин кыра оҕолорго буллаҕына именно били туох оонньууннан сайыннарыахтааххын диэн. Оонньуу киллэ подвижные игры. В основном оннук буолар. Ол иһин былаана ити вышибаланы ырыктык хөбүлээн оонньууллар, ону күрэхтэһиибитигэр оромно бар, онно дьэ үчүгэйдик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онно быйыл буллаҕына былырыын холобур кыттыбыт буоллахпытына үс эрэ бөлөххө команда туруорбуппут. Быйыл буллаҕына түөрт бөлөххө түөрт командалаахпыт. Бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Ол иһин дьэ быйыл эрэллээхпит, миэстэлэһиэхпит диэн. Кыайыыга Аһаа, кыайыыга эрэл баар. Онон бу уолаттарым быйыл күрэхтэһии аһаа, күрэхтэһиигэ барбакка кыттыахтара. Ситиһиини баҕарабыт махтал буолуохтун бүгүн сырда кэлбиккитигэр уолаттар кытаатыҥ, кыайаарыҥ. Махтал. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ыам ыйын бастакы күнүттэн бастакы группалаах инбэлиитинэскэ тахсыбыт пенсионердар уонна 80 саастарын туолар ытык кырдьаҕастар пенсиялэригэр эбии икки төгүл бигэргэтиллибит төлөбүрү ылыахтара. Маннык быһаарыныыны доруобуйаларын чэбдигирдиигэ эмкэ-томко ордук күүскэ наадыйар ытык кырдьаҕастарга төһүү буолуо диэн ылыннылар. Бигэргэммит төлөбүр кээмэйэ 8907 солкуобайга тэҥ. Онуоха биэдэмистибэҕэ заявление суруйар наадата суох буолуо. Россия үрдүнэн 10 мөлүйүөн киһи бэйэтин аатыгар кредит ылары бопто. Тустаах сервис бу сыл кулун тутар ыйыттан баар буолбута. Ол курдук 1 мөлүйүөнтэн тахса Москва олохтооҕо бэйэтин аатыгар кредит ылары боппут. Иккис миэстэҕэ Москва уобалаһа сылдьар, манна 720 тыһыынча киһи. Санкт-Петербургка 505 тыһыынча киһи бу кыаҕынан туһаммыт. Саҥа сервиһи дьон маассабайдык туһаныыта түөкүттэр элбээбиттэрин кытта сибээстээх диэн бэлиэтээбиттэр. Күн ахсын телефон нөҥүө маннык быһылаан аччаабатын этэллэр. Онуоха хас биирдии киһи бэйэтин бэйэтэ көмүскэнэригэр саҥа сервис төһүү буолбут. Саха сирэ аан дойдутааҕы иммунитеты бөҕөргөтүү нэдиэлэтигэр кыттыста. Бу тэрээһин чэрчитинэн Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ уонна Роспотребнадзор научнай-профилактическай конференция тэрийдилэр. Манна эпидемиолог, аллерголог, иммунолог быраастар вакцинанан профилактика туһунан кэпсэттилэр. Иммунитеты бөҕөргөтүү саҥа төрөөбүт кыһыл оҕоттон саҕалаан нэһилиэнньэ улахан дьонугар тарҕанар. Иммунизация көмөтүнэн сыл ахсын аан дойдуга 2 мөлүйүөнтэн 3 мөлүйүөҥҥэ диэри киһи инфекцияны тумнан, өлөр өлүүттэн быыһанар эбит. Дьокуускайга Саха сирин сүрүн энциклопедиятын бастакы туома сүрэхтэннэ. Научнай таһаарыы 67 бастаах. Манна Саха сирин айылҕатыттан, географиятыттан саҕалаан, республика научнай сайдыытыгар, экономикатыгар, культуратыгар тиийэ информация түмүллэн киирдэ. Хомуурунньугу 200-тэн тахса бастыҥ учуонайдар, чинчийээччилэр хомуйан оҥорон таһаардылар. Энциклопедия 800 экземпляра республика библиотекаларыгар уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар түҥэтиллиэҕэ. Инникитин кинигэ өссө үс туома бэчээттэнэрэ былааннанар. Бу энциклопедиябытын биһи 2021 сылтан оҥорон саҕалаатыбыт Академия наук иһигэр. Биһи отделбытыгар улахан көмө буолла Институт башкирской энциклопедии методиканнан көмөлөстө биһиэхэ. Саха сирин энциклопедията үс форматтаах. Бастаан биһи 2023 сылга электронный портал энциклопедии Якутии диэн презентациялаабыппыт. Ол порталбытыгар буллаҕына оскуола оҕолоро, үөрэнээччилэр, студеннар туталлар үксэ. Книжный формат наадалаах, тоҕо диэри книга диэн улахан наадалаах тэрил. Быйылгы Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕа бэсиэн сүүрбэ ахсыс 29 күннэригэр буолуо. Бу туһунан мэрия пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Куорат баһылыгын солбуйааччы Владимир Аржаков кэпсээбитинэн, ыһыах үөрүүлээх арыллыытыгар тыһыынчаттан тахса киһи кыттара былааннанар. Үс хатыҥ сиригэр-уотугар сүүстэн тахса культурнай, спортивнай былаһаакка тэриллиэ. Көрөөччүлэргэ анаан трибуналары оҥоруохтара, саҥардан, тупсаран биэриэхтэрэ. Түһүлгэҕэ атыыһыттарга хонтуруол күүһүрэрин куорат баһылыга Евгений Григорьев эттэ. Чуолаан аһыы утаҕы атыылааччылары улахан кээмэйдээх ыстараап күүтэрин бэлиэтээтэ. Дойду дзюдоҕа чемпионатыгар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменката Сайына Петрова үрүҥ көмүс мэтээли ылары ситистэ. Волгоградка буола турар күрэххэ биһиги спортсменкабыт түөрт аҕыс киилэҕэ диэри биэс киирсиини ааста. Финалга эрэллээхтик тахсан баран Санкт-Петербургтан сылдьар утарылаһааччытыттан хоттордо. Ааспыт сылга Сайына боруонса мэтээли ылбыт буоллаҕына, быйыл иккис миэстэҕэ таҕыста. Онон Россия юниордарын сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буолуҥ көрсүөххэ диэри. Күннэтэ төрөөбүт төрүт ийэ тылбыт үүнэрин-сайдарын туһугар үгүс идэлээх дьон үлэлииллэр-хамсыыллар, сыраларын уураллар. Саха тылын үөрэтэр соҕотох үрдүк үөрэх кыһата хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култууратын үнүстүүтэ буолар. Салгыы кэлэр материалга бу үнүстүүт дириэктэрэ Гаврил Таратоев үлэтин-хамнаһын бу эйгэҕэ хайдах үктэммитин туһунан билсиэххэйиҥ. Тыл норуот баайа өлбөт күүһэ Арассыыйа Бэдэрээссийэтин Хотугу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култууратын үөрэтэр үнүстүтүүтүн салайааччыта Таратоев Гаврил Григорьевич айымньылаах үлэтин эйгэтигэр хайдах киирбитин сэгэтэн кэпсээтэ. Мин үөрэхпин бүтэриэхпиттэн, ол аата 1999 сылтан ыла бу университекка үлэлии сылдьабын. Араас идэни баһылаан, бастаан ассистент аһалаабытым. Уонна билигин бу кэлэн үөрэммит кыһабын кыһабар салайааччы быһыытынан сылдьабын. Саха тыла билим өттүнэн көрдөххө күүстээх сайдыыны көрдөрөр, саҥаттан саҥа чинчийиилэр үөскүүллэр, ону кытта учуонайдар тахсаллар. Биллэн турар, Саҥаттан саҥа тиэмэлэри арыйаллар уонна сырдаталлар. Бу идэҕэ хайдах кэлбиккиний диир буоллахха, 1990 уонна 93 сылларга Сэбиэскэй армияҕа сулууспалаабытым. Ол сулууспалыы сылдьан балтараа сылтан ордук соҕотоҕун сылдьыбытым сахалартан. Инньэ гынан тылбын олус ахтыбытым. Ол да иһин быһыылаах элбэхтик сахалыы суруйар этим, сахалыы радио истэр этим, бэйэм суруйан холуннар этим, тылбаастыыр этим. Инньэ гынан ол армияҕа сылдьан быһаарбытым. Бу тиийдэхпинэ, дойдубар тиийдэхпинэ хайаан даҕаны саха тылын учуутала буолар эбиппин диэн быһаарыы ылыммытым. Инньэ гынан ол баҕа санаабын толорон Бүлүүтээҕи учуутал кыһатыгар үөрэнэ киирбитим. Нууччалыы, сахалыы тылбааһы киһи салгыы сайыннарыахтаах. Тылбаас ханнык баҕарар омук тылын олус сайыннарар. Киһи тылбаастыы олорон саҥа өйдөбүллэри үөскэтэр. Тылбытыгар суох саҥа өйдөбүллэр киириэхтэрин сөп диэн үнүстүүт дириэктэрэ Гаврил Григорьевич бэлиэтиир. Бу саха тыла омук баайа буолар. Омук бу үйэлэргэ муспут сыаннаһа, култуурата эппитим курдук баайа диибит. Ол муҥурун биллэрбэт баайы киһи үйэтин тухары үөрэтэр, гынан баран ити иһиттэрбэт дьиҥэр. Мин бу төрөөбүт тылбын дириҥник үөрэтэрбин олус сөбүлүүбүн. Күнүк күннүктээн хасыһыахпын сөп. Бу саха тылын туһунан хайдах хайдыахтааҕын туһунан хаҥа терминнэри ханныктары үөскэтиэххэ сөбүн туһунан уонна оҕолорго, ыччакка бу саха тылын үөрэтэрбин олус диэн астынабын, сөбүлүүбүн. Сахабыт тыла аныгы кэм охсууларын эрдээхтик туораан, иннин диэки эрэллээхтик сайдан иһэр диэн көрүөххэ сөп. Маны билим уонна үөрэх эйгэлэрэ чопчутук туоһулууллар. Тыл бэйэтин наар дьарыктыы сылдьыахтаах. Тыл тохтоон хааллаҕына сайдыыта суох хаалар диэн Гаврил Григорьевич толкуйа эдэр көлүөнэни кэскиллээх санааҕа сирдиир. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн муус устары 10 ахсыс күнэ чөл күн буолара. Ону кытта бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр Айар кинигэ кыһата. Бүгүн биһиэхэ Айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева киирдэ. Үтүө сарына, Анисия. Үтүө сарына. Үтүө сарына. Айар кинигэ кыһатын сонун акцияларын, хаҥа чэпчэтиилэрин туһунан көрөөччүлэргэ сэһэргиэххэ Бастаан сүрүн сонуммуттан саҕалыам. Сылын ахсын Казахстан Республикатыгар Book Fair Eurasian диэн улахан кинигэ быыстапката буолар. Онно Евразия дойдулара бары кэлэн кытталлар. Биһиги сылын ахсын онно тиийэн бу Саха сирэ кыттар. Биһини казахтар олус үчүгэйдик көрсөннөр, ыалдьытымсах баҕайы омуктар. Үчүгэйдик көрсөн, биһиги сылын ахсын ситиһиилээх кыттан кэлэбит. Бириис бөҕөтүн, наҕараада бөҕөтүн илдьэ кэлэбит. Быйыл эмиэ бу мустар сүрбэ үс күнүттэн хүрбэ сэттэ күнүгэр диэри кыттыыны ылыахпыт. Астана куоракка президентский центр диэн президент киинэ диэн баар эбит. Онно төрдүс ыс диэн түөрт ыс диэн миэстэҕэ туруохпут. Манна биһиги бары билэбит, Казахстаҥҥа биһиги земляктарбыт бааллар, биир дойдулаахтарбыт. Ону кэлэҥҥит дьэ сахалыы кинигэлэрдэ ылыҥ, сахалыы тылы истиҥ диэн ыҥырабын. Уонна бу күн бу күннэргэ атыласпыт дьоҥҥо биһиги үрүҥ көмүс кэргэлэри оонньотуохпут. Ол эмиэ туспа условията хурулуоҕа биһиги социальнай ситимнэрбитигэр. Онуттан эмиэ буоларын курдук биһиэхэ саҥа тахсыылар кэллилэр. Ол курдук Кыайа оҕуһун сылын биһэттэн бэлиэтээри олоробут. Манна кэлиэгэлэргитигэр, бэтэрээннэргитигэр, уопсайынан бары тэрилтэнэн даҕаны биирдиилээн да киһи өйдөбүнньүк гынан табаардары атылаһыан сөп. Ол курдук бу кыайыы диэн биллэрэр-көрдөрөр историческай лото таҕыста. Бу оҕолорго анал дьайыы уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан биллэрэр олус үчүгэй ыйытыылардаах лото буолар. Манна 190 карточка бар, ол аата 190 ыйытыы уонна 15 оонньуур хонуу. Манна элбэх буолан кылааһынан да оонньуохха сөп, дьиэ кэргэнинэн да оонньуохха сөп. Олус туһалаах дии саныыбын маннык лотону оҕолорбутугар бэлэхтиир. Бу оонньуу ааптара кимий? Оонньуу ааптара биһиэхэ биһиги редакторбыт, редактордарбыт бэйэлэрэ толкуйдууллар. Кинилэр редакциялыыр эрэ буолбакка олус творческай дьоннор. Уонна дьэ бу маны барытын кинигэлэртэн хомуйан, интернет да ситимиттэн хомуйан, маннык барытын бигэргэтэн, историктары кытары сүбэлэһэн, маннык оонньуулары оҥорон таһаараллар. Аны бу наһаа үчүгэй лотону барыларгытыгар ыҥырабын. Уонна бу эмиэ кыайыыга аналлаах төлөпүөн. Уурар тэрил. Офиска эн үлэлиирбитигэр, дьиэбитигэр даҕаны уран бараммыт аҕа дойду сэриитин отон ханы өйдүү өйчээхэйин диэн. Уонна таба таай диэн маннык оҕолорго кинигэ таҕыста, гаджеттан аралдьыйабыт диэн сериябыт салҕыыта. Манна таайбараҥнар киирэллэр. Чараас, тэттик, ол эрэн олус туһалаах, оҕолорбутун кытта бииргэ бириэмэ таарарбытыгар олус үчүгэй кинигэ. Оннуттан бу төлөпүөн туохтара кыйыга эрэ буолбакка маннык аллук мастаах бар уонна дьиэ харысхаллаах эмиэ бар. Аха, уонна тэрээһиммит туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу муус сүрбэ үс күнүгэр биһиэхэ кинигэ эйгэтэ диэн суруйааччыларын ааптардары кытары көрсүһүү буолаары турар. 23 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Курашов уулуссатын 24 дьиэтигэр профсоюзтар дьиэлэрэ диэн сөбүлэбит. Онно айар сүрүн маҕаһыына баар. Манна дьэ олус үчүгэй көрсүһүү буолаары турар. Ол курдук бу Кулан Хаан диэн биһи ааптарбыт Үрүҥ ойуун уонна бөлүһүөк, уопсайынан үрдээх муударай киһи биһиэхэ үс кинигэтэ таххан турар. Өссө биир кинигэтэ таххаары турар. Кини кэлэн үчүгэй баайдык биһиги ыйытыыларбытыгар эппиэттиэҕэ. Уоннаттан сүбэлэрин-амаларын, кинигэлэрин туһунан кэпсиэҕэ. Ону таһынан Галина Нельбисова, Галина Васильевна Нельбисова эмиэ урут-уруккаттан биллэр суруйааччы буолар, үтүмэн элбэх кинигэлээх. Кини бу Чып кистэлэҥинэн диэн саҥа соторутааҕыта кинигэтэ тахсыбыта. Бу ааптар кэлэн эмиэ кыттыыны ылыаҕа. Ону таһынан Цветы на ветру диэн бу кинигэ тахсыбыта ыраатта эрээри Тина Мергазина диэн олус интэриэһинэй ааптар. Кини эдэр суруйааччы буолар. Хаайыыга үлэлээбит, оҕо дьиэтигэр үлэлээбит, уопсайынан инник ыарахан дьылҕалаах дьону кытары алтыспыт элбэх баайда. Ол иһин айымньылара эмиэ ол темаҕа ананаллар. Эмиэ билигин актуальнай темаҕа уопсайынан сыһыаннаах ааптар буолар. Эмиэ кини кытары кэлэн алтыһыаххытын сөп. Уонна оттон кинигэ тахсыытыгар Суруйааччы эрэ буолбакка, иллюстратор, худуоһунньук эмиэ улахан оруоллаах. Ол курдук биһиги Роман Марков диэн худуоһунньугу ыҥырдыбыт. Кини бу «Саха фольклора» диэн кинигэбитин ойуулаабыта уонна бу «Мифы и легенды Севера» диэн кинигэбитин эмиэ ойуулаабыта. Манна олус бэйэтэ туспа буочардаах, талааннаах баҕайы худуоһунньук буолар. Онно кини хайдах бу кинигэ ойуулуурга хайдах идеялары хантан ыларын, хайдах үлэтин оттон уопсайынан тэрийэрин туһунан эмиэ ыйыталаһыаххытын сөп. Бу түөрт киһи кэлэн биһиэхэ бу биэчэргэ кыттыыны ылыахтара. Манна бу кэмҥэ тэтими кытары, тэтим радионы кытары бииргэ оонньуу ыытыахпыт. Манна кыайааччы, кыайбыт киһи төлкө кинигэни сүүйэн ылыаҕа. Ону бу кэмҥэ радионы истээрин хатаан кэлбэт дьоннор, холобура улуустарга олорор дьоннор, онтон бу куоракка баар дьоннор биһиги маҕаһыыммытыгар кэлэннэр бу киэһэҕэ бу көрсүһүүгэ көхтөөхтүк кыттыыны ылын диэммин ыҥырабын. Уоннаттан акцияларбын кэпсээтэхпинэ, сайтпытыгар ayar.ru диэн интернет-маҕаһыыннаахпыт, улуустарга тоһоҕолоон этэбин. Кинилэр сайтка киирэннэр сакаастыахтарын сөп, ону биһи тиэрдэн биэрэбит почтанан ханнык баҕар улууска, ханнык баҕар нэһилиэккэ. Онно биһиэхэ таптал туһунан олох туһунан кинигэлэрбитигэр 65 бырыһыҥҥа диэри чэпчэтии буола турар. Бу «Книжные миры» кинигэ эйгэтэ диэн улахан программа чэрчитинэн буолар акциябыт буолар. Махтал болохтун Анисия бүгүн хасырда кэлэн ыалдьытаабыккар, кэпсээбиккэр, уонуттан күндү көрөөччүлэрбит айар кинигэ кыһатын кытта бииргэ буолуҥ, ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах. Онон кинигэлиин доҕордоһуҥ, өйгүтүн-санааҕытын өрүү үрдүк таһымҥа дьаһычык. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Онтон дьэ биһиги салгыы барыаҕын сонуннарбытын эмиэ салгыы кэпсиибит. Ол курдук Кыайыы кыыһын алгыстаах аартыга диэн ааттаммыт ааҕыы түһүлгэтэ Аллараа Бэстээххэ тэрилиннэ. Биэс сылга биирдэ ыытыллар ааҕааччылар күөн күрэстэрэ быйыл Улуу Кыайыы 80 сылыгар уонна Саха Республикатын култууратын норуотунай уонна үтүөлээх артыыһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Ходоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Прасковья Адамова күн чүүйэ төрөөбүтэ 80 сааһыгар ананна. Конкурска кыттааччылар айымньыттан монолог уонна кэпсээнтэн быһа тардан өйтөн аахтылар. Күөн күрэс ааптарынан Мэҥэ Хаҥалас биир дойдулаахтара Прасковья Павловна кыыһа Саргылана Адамова буолар. Тэрийээччилэринэн Ходоро нэһилиэгин итиэннэ улуустааҕы култуура уонна духовнай сайдыы салалталара буоланнар иилээн-саҕалаан ыыттылар. Тааттаттан, Амматтан, Дьокуускайтан уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан ааҕааччылар кэлэн кытыннылар. Түмүккэ Гран-при аатын Чүүгэттэн Евдокия Нестерова ылла. Күөн күрэһэ диэн бу ааҕалларын сөбүлүүр уонна туох диэххэ сөбүй интеллектуальнай күөн күрэс буолар. Бу ааҕыы ааҕаат нууччалыы эттэххинэ чтецкий конкурс диэн ааҕааччылар күрэстэрэ. Ол иһин мин сүрдээҕин үчүгэйдик ааста диэммин оценкалыыбын. Бу ийэм баарыттан ыытыллар конкурс төрдүс сылын бу ыытабыт. 5 сылга кыайыы били юбилейнай сылыгар, ийэм юбилейнай даталарыгар ыытыллан кэлбиттэрэ. 5 сылга биирдэ эрэ ыытыллар күөн күрэс буолар. Бастаан улуус иһинэн этэ, быйыл республиканскай таһымҥа таһааран ыыттыбыт. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна Саха сирин олохтоохторо. Арко мебельнай компания «Профиль» улахан партията кэлбитинэн сибээстээн перегородкаларга акция биллэрэр. Перегородканы бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох, рассрочкалаах уонна 10% чэпчэтиилээх подвесной перегородкаларга скидкалаах сакаастыаххытын сөп. Акция бу ый 15 күнүттэн 25 күнүгэр диэри буолар. Дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына, Арко мебель хампаанньаттан акциянан перегородката сакаастааҥ. 10% скидкалаах. Арко үлэлээбитэ 18 сыла буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Билсэр түлүпүөҥҥүт 8914 294 4 2 33. Дьэ, онтон дьэ салгыы барыаҕыҥ Валентина уонна Василий Атласовтар дьиэ кэргэттэрэ Саха сирин биир бастыҥ уонна мааны ыала буолаллар. Бу 20 сыл анараа өттүгэр Атласовтар уһаайбалара аан дойдуга биллибитэ. Саха олоҕун укулаатын талан республикабыт ыалдьыттарыгар саха, саха норуотун сиэрин-туомун билиһиннэрэр буолбуттара. Биһиги устар бөлөхпүт Атласовтар дьиэ кэргэттэрин кытта көрсөр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн Атласовтар тиэргэннэригэр кэлэн турабыт. Бу ураты дьикти сир буолар. Хас биирдии саха ыалар төрүччүлэрин, аймахтарын билиэхтээх диэн санааны салайтаран, Атласовтар дьиэ кэргэн быйыл улахан суолталаах сүдү үлэни ыыппыттар. Ол курдук өбүгэлэрин төрдүлэрин уустарын билээри төрүччү оҥорбуттар. Баһылай Атласов ийэтэ Анна Михайловна биэс оҕолоох икки кыыс, үс уол, 15 сиэннээх, төрдүн түөрт хос сиэннээх, 16 хос-хос сиэннээх. Шариннар аҕа уус сыдьаана Валентина ийэтэ Вера Григорьевна аҕата Иннокентий Николаевич тоҕус оҕону күн сирин көрдөрөн, 25 сиэнинэн, 59 хос сиэнинэн, сэттэ хос-хос сиэнинэн ааттарын ааттатар кэнчээри ыччаттанан дьоллоохтук олорбуттар. Дьол диэн бу буоллаҕа диэн Валентина Атласова үллэстэр. Коля Дебрен шеф-повар Путинской гильдии диэн ол онно кинини ханнык баҕарар сиргэ ыҥыран ылаллар саха кухнятын көрдөр диэн онно дьэ сахатын кухнятын көрдөрөр уонна дьэ бу фестивальга кыттан ол кыайбыт маллара тураллар. Көмүлүөк оһох, ойуун охсор мала сылдьыбыт эрэ киһи сэҥээриитин ылар. Маны саха ыалын Атласовтары дьон-сэргэ убаастыырын, сыаналыырын үс сүрэхтэриттэн бэлэхтээн түмэлгэ туттарбыт маллары туоһулуур. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас уонна Алдан доҕордоһуу районнар буолалларын билиэтигэр Алдан куораттан ойуун бэлэтин бэлэх ууммуттар. Атласовтар хас даҕаны сааллаах түмэллэригэр саҥа таҥаһын, сиэрин-туомун, культуратын, араас ураты экспонаттары сэргээн көрүөххэ сөп. Ону сэргэ нууччалыы гладий диэн Өксөкүлээх Өлөксөй айымньытынан кириэһинэн быысайдаммыт оҥоһуу түмэлгэ өйдөбүнньүк курдук хаалларбыттар. Бүттэ была бу ампаар диэдэн холоро хахаларга ампаар хайанна наада. Ампаар уонна оҥкучах барыта туохаха атрибутиката буолла диэбэт да. Уоннаттан бу Байанай диэн биһи туохпут, булпут хаамай туга. Ол Байанай тиэмэтигэр бурдук оҥороммун бурдук комплекс курдук оҥороммун бураһаны бурдук оҥорон турабын. Уонна да бу хака дүгүрдэрин оҥоробун, уонна хака музыкальный инструменнар балтым быллаана Моторина Николаевна. Иванова диэн бу норуот маастара уус маайаллара туоһунан иһин оҕонон бу бэйэтин быыстапкатын манна аҕалан туруорбут эһэт улахан маастар. Тыйыс тымныы дойдубут уратытын таба туһанан Атласовтар дьиэ кэргэн этнографическай тэлгэһэтин иһигэр 6 миэтэрэ дириҥнээх булуус оҥорон үлэлэтэллэр. Саха норуота астарын сайыннары булууска хаһаанар үтүө үгэстэрин бу күннэргэ диэри илдьэ кэлбит тыыннаах сыдьааннара буолабыт диэн Валентина киэн тутта астына кэпсиир. Ол курдук биһиги бу Атласовтар тиэргэннэрэр кэлэн ыалдьыттаатыбыт. Болҕомтоҕут иһин барҕа махтал. Айна Осипова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, былыр-былыргыттан дьон-сэргэ бэйэ-бэйэтин сыһыаныгар үтүө санааны, аһыныгас буолууну уонна өйөбүлү биллэрдэҕинэ, бары даҕаны бу орто туруу бараан дойдуга дьоллоох-соргулаах уонна эйэлээх буолабыт. Онон дьэ, бүгүн биһиги сүрдээх үчүгэй тиэмэҕэ кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр Туллук, эйэ уонна үтүө санаа билиэтэ диэн ааттаах бырайыак иһинэн сүрдээх үчүгэй акция буолаары турар. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллилэр. Цветик, семицветик уһуйаан аҕа иитээччитэ, патриотическай иитиигэ өрөспүүбүлүкэтээҕи бырайыак салайааччыта Лена Троева-Лугинова, Катюша уһуйаан сэбиэдиссэйин эбээһинэһин толорооччу бырайыак кыттыылааҕа Сардана Луковцева уонна Журавлик уһуйаан аҕа иитээччитэ Ульяна Хаврова. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, бырайыак туһунан билиһиннэриэххэ уонна бу иһинэн ити аһымал аахсыйа марафон баар эбитти. Ити туһунан көрөөччүлэргэ чөй байтык маннык сырдатыахха эрэ. Биһиги республикабытыгар туллук, эйэ, үтүө санаа бэлиэтэ диэн бырайыак быйылгаттан үлэтин саҕалаата. Ол бырайыагы бу республикаҕа баар оҕо уһуйааннара бу волонтердуур, көмө оҥорор уһуйааннар түмсэммит бу бырайыагы тэрийбиппит. Бырайыакпыт иһинэн эмиэ былааннаахпыт. Ол курдук бу былааммытынан бу ыйга биһиэхэ улахан республиканскай марафон ыытылла турар. Ол марафоммутун Биирдиилээн оҕо уһуйааннара Ленскэйинэн саҕаланнылар. Онтон бу иллэрээ күн саамай улахан марафоммут бары тэрээһинин барытын толору ыыппыт Таатта улууһуттан саҕаланна. Ол курдук Таатта улууһугар кэнсиэр эрэ буолбакка, ярмарка, мастер-класстар, оҕолорго оонньуулар тэриллэн, нэһилиэнньэни түмэн сүрдээх улахан үлэ ыытылынна. Сөп, онуттан бу бүгүн ити сводкалары хомуйа олоробут. Төһө туох киирдэ диэн, ону олох иһитиннэрэр буоллахха, аҕыс оҕо уһуйааныттан сүрбэ биир дьааһык посылка бу суоҕа ыытылларга бэлэмнэннэ. Туллук харысхал бэлиэтэ оҥоһуллан, сэттэ оҕо уһуйаана 286 стуканы Билигин эмиэ ити суоҕа сылдьар уолаттарбытыгар ыытылларга бэлэмнэннэ. Мастер-кылааһынан төрдүн түөт эмиэ харысхаллар оҥоһулуннулар. Выставкаҕа 11 уһуйаан бу патриотическай иитиигэ туһааннаах бэйэлэрэ илиинэн оҥоһуктарын туруордулар. Ярмаркаҕа аҕыс уһуйаан кыттыһан төрдүн түөт тыһыынча 600 суумалаах үбү киллэрдилэр. Оонньуу тоҕус детсад оонньуу ыытаннар 8 002 мөһөөҕү киллэрдилэр уонна аҥардас кэнсиэринэн 170 оҕо уһуйаанын иитээччилэрэ иитиллээччилэрэ кыттыылаах 405 тыһыынча мөһөөх хоккуобай киирдэ. Онон Таатта бу аҥардас биир акциянан 97 тыһыынча 900 хоккуобайдаах көмөнү киллэрдэ. Бүгүн бу акциябыт Бүлүү улууһугар өрүс уҥуорга сытар нэһилиэнньэлэр уһуйааннарыгар саҕаланар. Онон бүгүн күн түмүгэр бу акция хайдах барбытын, туох кылаат киллэрбитин эмиэ суотката кэлиэҕэ. Ол курдук Кэбээйилэр ыытыахтаахтар, Бүлүү куората ыытыахтаах, Уус Алдан ыытыахтаах, тэтинник кыттыспыт улуустарбыт бааллар. Онтон бу Дьокуускай куоракка дьэ саамай улахан марафон кэнсиэрбит, акция кэнсиэрбит сүүрбэ алтыс чыыһылаҕа. Муус устар сүүрбэ алтыс чыыһылатыгар оҕо дыбарыаһын дьиэтигэр онно буолуохтаах, онно эмиэ ити ааттаталаабыт тэрээһиннэрбит барыта буолаллар. Ярмарка буолуоҕа, мастер-класстар буолуохтара, оҕолорго оонньуулар ыытыллыахтара. бириистэр оонньонуохтара уонна оттон оҕолор, үлэһиттэр көмөлөөх кэнсиэр. туруохтаах. Онон бу Дьокуускай куорат уһуйааннара эмиэ бэйэбит кылааппытын киллэрсэргэ бэлэммит. Бу кылааппыт барыта оттон бу сылга ананар, бу Кыайыы аҕыһуон сылыгар диэн бу Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэрбитигэр, сэрии оҕолоругар уонна билигин быстах байыаннай дьайыыга сылдьар биһиги уолаттарбытыгар, кэргэттэрбитигэр ананар барыта уонна госпитальга эмтэнэ сылдьааччыларга ананар. Ол аата дьэ бу улахан бырайыакка, маннык улахан акцияҕа республикабыт уһуйааннара бука бары баҕалаах уһуйааннар иитээччилэр кыттыахтарын сөбүттэ. Уонна тем муус устар күнүгэр кэлэннэр эмиэ итиннэ кыттаннар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсиэхтэрин сөп диэн өйдөөтүбүт. Дьэ бу иһинэн өссө видеоконкурс ытыллыбыта дии. Ити туһунан сырдатыахха эрэ. Бу туох проект быһыт иһинэн аан маҥнайгы республиканскай интервью конкурса ыытыллыбыта волонтер кто он такой диэн ким буоларый волонтер диэн онно оҕолор бэйэлэрин санааларын төлөппүттэр бэйэлэрин тохтарын кылааттарын уганнар эмиэ үчүгэй баайтык видео устаныппыттара билиҥҥи аныгы үйэнэн сибээстээн элбэх улуустары хаптыбыт Кэбээйи, Бүлүү, Ленскэй иҥин диэбит курдук улуустар биһиэхэ онно кытыннылар. Бу манна уоланы кыттааччылартан бастакы миэстэни ыллылар уон төрдүс детсад уһуйаан иитиллээччитэ уонна Таатта уһуйаанын иитиллээччитэ. Иккис миэстэни ыллылар биһиэхэ куораттар сүлбэ үһүс детсад, онно үһүс детсад ылла уһуйаннар. Онтон булана туохха үһүс детсад, үһүс миэстэни эмиэ оннук же үллэстиннилэр биһи иккилии туохтарынан турурдубут. Онтон атыттар буола кыттыыны ылбыттарын иһин бэйэлэригэр сертификатынан хайаабыттара, биллэриллибиттэрэ. Аха. Бу тэрээһиммит буоллаҕына туох уһуннук буолбута. Барыларын кытыннараан дьоннору били түмсүүлэри кэтэһэн туох хоҕус буолбута уһун хоҕус но результаттар барыта тиийбиттэрэ бары билэн олороллор. Уонна дьэ бу күрэххэ Ульяна Ивановна эн оҕолорун кыайыылаах буолбуттара дии Миланна уонна Бэргэн. Дьэ ити туһунан кэпсиэх. Так, биһи он Дьокуускай куораттааҕы 14 нүмердээх Журавлик уһуйаан бэлэмнэнии группатын оҕото Гоголев Бэргэн бу күрэххэ кыттан, республиканскай күрэххэ кыттан бастакы миэстэни ылан, оттон үөрүүбүт үгүс буолла дии. Бу волонтерскай кыттыыбыт диэн оттон биһиги бу детсад уһуйааммыт бэйэтэ үлэлээбиппит ыраатта волонтерскайынан. Ити бастакы үлэбит буоллаҕына кэнсиэринэн кырдьаҕастар дьиэлэригэр баран кэнсиэрдээн, кыра бэлэх туттаран, онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ көмө хомуйан, таҥас, ас буоллун диye. Онон саҕалаабыппыт. Онтон бу ити СВО саҕаламмытыгар биһи дьэ дьиҥнээхтик ылсан бу байыаннай биһи солдаттарбытыгар гуманитарнай көмө, посылка оҥорон, маастар-класстарга кыттан, мероприятияларга кыттан уһуйааммыт оннук үлэлээн 2025 сыл тохсунньу ыйыгар бу республиканскай улахан бырайыакка Туллук символ мира и добра киирэммит, билигин ол былаанынан дьэ үлэлии сылдьабыт. Ол былаанынан үлэлиирбитигэр бу эппиппит курдук волонтер кто он такой диэн ити күрэххэ биһиги бу иитиллээччибит эмиэ кыттан бу кыайыылаах аатын сүктүбүт. Манна оттон сыалай команда үлэлиир буоллаҕа дии уһуйаан, иитээччи, иитиллээччи уонна төрөппүт. Күндү ыалдьыттар Лена Дмитриевна, Сардана Иннокентьевна, Ульяна Ивановна улахан махтал булуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна бу үтүө санаа кыната туллук курдук сүрдээх ыраас көтөрүнэн символланан өссө даҕаны элбэх дьону үтүөҕэ сырдыкка угуйда. Түгэнинэн туһунан куорат олохтоохторун бу сүрбэ алтыска ыытар кэнсиэрбитигэр кэлэн көхтөөхтүк кыттаргытыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Этэҥҥэ буолун, кэсиэххэ диэри.